Manelo e mata sila fia maelelagi e fatalitali no uanganga famoe moe aua fionga fa foisi amai malosi e aua unai o mea sai o lima o ole loina tama seita ta umai uangalo ya ita o suula foinga pai mai lo faula uangao o elo umapusanga pai mai lo angaga ia o anga yo vinga pai mai sama lo alofa ia fa'alolongo mai a te oe le oli o lo une le oto ia lo fofonga mea se o lo une iola ia fa'amatala mai o lau ngutu o te tautau pea lau ia avea pea ita sau fetu susulu pai mai lo fa
Ya be ia le leo whakauwaa. Pai mafonga kau moli. Ele ko inga maroro mang maro matangau. Pai ia mawalunga i aina ngalua. Ma ko ke ofa rofa. O ma ko whakarofa kwai loko pa ia maroko mana. Sumai au whainga ruenga o peoi o kalilei. Ro whawhale le manu whawhale ku ia i upesa. Ia wale kua maram kalilei. Kai ngangir pa ia mawalunga. Ia iainga malaku kama aingo kuku aingo aingo papa aingo tafaifa kai nangi reu so ma kure mo i kuau malakau ainga kai ma ro ma ro so i fu muia ma ro ko le langi ma ka pe ngai le pu le yaso e ui lava nga ruo ngia na ronga ma fa mo le yaso a le vi inga le ai le pu ka ko ki fa mo ngai lo nga rofa mo lo nga mele para winga nga malo lo mang malo dai ku ro ku so i fu mo so ma ku wo la lea para awa kuai le nga fa lo ya wa yo ro ku fingal ku fa kasi mo ma ku ro ka ku wo mo le kua ya la ka ko inga ma sa minga fa ai nga le yas yo ko fa pe a le na su ma fa pe ngai ma ya ro wa ka u le ya wa lava le ka pe ngai no foi ka ku sa winga para ai nga le yas ka nga ya ro fa ngia le kua yo ku winga pe le fonga wa le fonga ingo ka na le ya mai so le yas mo ka mo mo o foi si pa ka mfanga i ai nga lua mai se mal ngai ile ama le ma le ro fa le kua ya le fa ka si mai i lo wa ma ro fa lo ano ka si bele o pa uia kia fa mo bole o wa ba ro fa ro o la ko uma ra va fie boli mai o la ko ro fa anga e ala i ke funga la au ya vai se foi o i e ma ka mo fi ke va wa ko kai mi ngai la ne le ko fai ma ko e au mai ni me kai be a ma ka ko sa vinga ele ka fi ka ko sa vinga tanga ka ki o kai mi yo la wa ma ka ko kai mi ngai ya sumaya makaramai au ila ko uma fia bol mai ora ko ro power ko wa mo no wa ma ro fa ra no fa tai
E le suafa manu malo, le tua le tama, le tua le alo, ma le tua le ngang paia. Au te whatalo whatuai, whapotonga le fiafi. Sua lau sunga le toina malo lo manu malo, ai maisi o no whaalo whano noa. Au whainga luenga paia le tua, ma o tō whalitua. Ia le ngata i lea. O le au fia whai on tātou poto le nei fiafi. Mo le sauninga whale ainga. O le tina malolo manu malo. O whawauvaunga o le olanga. O le tasi leo ala. E whaingo fie o na uso ai tangata uma. O inei fo i whato ai lo ai le wheuruai o le alofa. Ma whaingo fie ai o na whapeane o le tasi. Talo whai. O le atatou tāpua iatu i le tua. Whailo mai ia te au lo uiu. Pese a foi le fua o waso. Ina ia o wiloa, pe fia ni aso o toe ia te au. Whauta, ua e whaia o waso, e pei o le lautele o le alo filima. O lo ua langa foi, ua pei se I ua le ai o luma e moni, o tangata uma o maalosi. E matua whātau wa lava I lātou. Tātou te talo. Lo mātou te mai o I le langi. I le mai Jesu Keriso lo mātou wali whaola lofa I tōtasi. Wa mātou poto I le neia fiafi. Sauninga whale a inga o lau au auna. Le tina malolo manu malo. Au le iaila se upu o mātou ngutu le neia fiafi. E mātou te whātangisia le anganga pa ia. Le anganga tonu ma anto o toai o le sauninga nei. Wha mole. A fio I foi te tonu ta ele o loto manganga o I mātou. E te whau whapa ia ma whamanuia mai. Mātou whaiai o le nei sauninga. Ma o mātou anganga tutumu ma le whamao ni lava. Ona o Jesu lo mātou wali ma lo mātou whaola. Wa mātou wole ma wala aua tuai nei. Amen. O le atatou pepese le vi inga o le tua se lau fast full malvalu. Se lau fast full valu le vi inga o le tua. O le atatou pepese ai.
o le fiong pa ia le tua. E mo maile tusi fotau. Le tusi o whalinga o le mata upo e whailaunga o le mata upo tolu. Le au whaitawina mai le whai upo momua se ia whangata i le whai upo e walu. Whailaunga o le mata upo tolu. Le au whaitawina mai le whai upo momua se ia whangata i le whai upo e walu. Whafonga mai ia fionga pa ia le tua. O le mea malona tausanga i mea uma. Maona lava po i mea uma lava i lalo le langi. Ona po e whanau mai ai. Maona po e oti ai. Ona po e toto ai. Maona po e liai ai. Le mea ua totoina. Ona po e fasioti ai. Maona po e fofo ai. Ona po e le peti ai. Maona po e atia e ai. Ona po e tangi ai. Maona po e ata ai. Ona po e tau whaitangi tui ai. Maona po e se saa ai. Ona po e la fua i ai maa. Maona po e whaapoto poto ai maa. Ona po e whea songi ai. Maona po e le whea songi ai. Ona po e sa ili ai. Maona po e tuu ai ua le iloa. Ona po e tausi ai. Maona po e lafua i ai. Ona po e saei ai. Maona po e sui ai. Ona po e whalolongo ai. Maona po e tautala ai. Ona po e alofa ai. Maona po e ino ai. Ona po le taua. Maona po o le nofo le lei. Ia whamanuia tele le tua le whaitawina o lana fiong pa ia. Me ia tū mau pēa lona vi inga. Nei se ia o le whaavavau lava. Amene. A tono silsila e lau polkalame pe awa e tau aoina. Teimil ne wala au whaaloalo tuai. E awa noa nei o mori mau. Ia o le whanau. Vaenga lima nei ai o le awa noa mo mori mau. Ia mele wala au tuai mal whaaloalo. Ia i whanau. Ia su mai lumunei whaiatu ia o tō mori mau. My name's Emily. I'm Mama and Papa's sixth grandchild. Mama was the closest thing to perfect. She was the most supportive person I knew when it came to our education, our sports, and extracurricular. Through rain and shine, she'll sit there and watch all our netball games, even when the weather wasn't suitable for her. To me, this shows how incredibly supportive she was of us grandchildren. Regardless of her situation, she always put us first. Ua whapea mai le roma sulfa whai upo e walu. A whai tātou te ola mo le rii. Ma a whai tātou te oti mo le rii. O le nei, pe tātou te ola pe oti, o i tātou I le rii. O le winga o le nei mau, o nā tātou maua se o langa le tū mau I le nei lalulangi. Tātou te le nofo umi lava. E ngata le umi o lo tātou o langa, mo le a tātou o ese pēa oma le ola.
Ai e iai lo tatou whaamoemoe, ia Iesu Keriso, o le ola e le uma. E pei lava o mama, sa soifua o ia mo le fitusfu mo le fitutausanga, ma e pei lava o le atupu I isi tangata uma, ua wala awina o ia e le atua e ulu atu I whaititoa o le lang. Taila. Talofa lava, tis tis. Talofa lava. For those who don't know me, I am Mum and Papa's first granddaughter. So I feel it is my duty to say a few things in her honor. Our parents give us life, but our grandparents give us a sense of who we are and where we come from. This week, as we say goodbye to Mama, it hit me how incredibly lucky I have been to have my Mama with me for 20 years of life. Not only with me, but an integral close part of our lives. It's rare for grandparent-grandchild relationships to be so essential and so long-lasting. But then, Mama was that exceptional kind of person every single day of her life. E se reo kengi o mākou ka maiki, a mai spe a ngangu de whane. Leo mākou ke ola. Leo mākou whiola e ama, whiololo fwoi te whaasamo. Mam, ele ngalolo wha konguinga I a mākou I de whane. I whainga whe au ma le kausinga o mākou uma. O misia lau leo, ma lau wha konguinga o mākou, ai mai se mākou kenge. Wa le kukusa na mākou mawhukanga mane ainga, ngā wa e le ai. Ai wa o whia wa e mapui ki ngā mawha ama I sa whenga I ma oi. Saying our final goodbyes was and always will be hard. But knowing you're out of pain eases the pain I feel now that you're in a better place. As the sun sets upon this life and your body is laid to rest, I know you'll be safe and happy because God only takes the best. Hello, Mama. I'm gonna miss you. If you know, my name is Falelima. O Mama lang sa whaingoa o whamanga. And Elesela o mori mau. I just want to say, on the behalf of Mama and Papa, thank you very much for what you guys done to us. And I will miss you, Mama, and I love you so much. God bless you, Mama. My name's Nimri Sonny. Mama was one of the biggest parts of my life. Mama was the backbone of our family. I've never imagined a life if she's not in it, and my grandpa. She's two of the biggest role models in my life. Mama was the type of person to hear everyone, especially us boys, for having long hair and long beards. Mama, one time she told me and Papa to go and buy some cocoa, and we went.
Mama told us to call before we go, and Papa said, no, not to call. We got to the place over in Southside, and the place was closed, and Papa goes to me, he doesn't want to go home. And I go, oh, why? I'm like, okay, nge help Mama. And on the way home, he didn't want to take the short way, he took the long way. And we got home, Mama okay nge him for not calling before we go. And it sucks, they were never going to hear your voice again. I just want to thank you for everything that you've done for us. But I know that you'll always be with us. I always told myself that if I was to ever lose one of my grandkids, a massive part of me will break. And you leaving us was the most hurt I've ever been. Oh, I don't think any of us will ever be whole again, but I just miss you. A lot of people say that she's in a better place. A better place was with us, and not where she is now. Just a quick scripture. So, from the book of Psalm, chapter 23, verse 4. Even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil, for you are with me. Your rod, your staff, they comfort me. And know that everywhere I go in life, that you'll always be there. But I'm going to miss you heaps. Love you, Mum. Yeah, well, no ingo e tina. Te lapa talang yaku because non-Samoan speakers. And Jake's Samoan's not even that great. So I'm the second eldest grandchild, and known as the Ulavale one out of my family. And my grandparents always saw the good in my heart. No matter how bad I was, teachers calling from school, getting dropped off hearing from the cops, and they always saw the good in my heart. So just want to say thank you, Mama, thank you, Papa. If it wasn't for you guys, I'll probably be in someplace worse. Me and my grandma, our birthdays are a day apart, so I'm the 20th of September and my grandma's the 21st. And then my little one here is the 22nd, but before my little one was here, me and my grandma used to celebrate it together all the time. And my nana was always happy and a kind soul. All the boys I used to bring over from either was rugby, if it was rugby or school or work, always welcomed them in. And for my rugby team that's here, the Stray Soldiers, my grandparents have the biggest love for you guys and our team. And, not much of Muli Mo, it's just a thank you, Ma. You see, I love her. And I just got a quick song for you guys. The voices skipped all the boys, they went straight to the girls, so bear with me. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away.
Thank you. Morning. I'm the oldest grandchild. Heard of this one too. Unlucky for you, but the singing skipped me as well. It went to my brothers and sisters. But what I did get from my nana was the cooking part. Back in Oz, if mom's not cooking, then I am sometimes, and the cleaning part too. But when it comes to food, it's thanks to mama. And that's why I'm growing sideways, so thanks. But the last time we spoke in person was when you were flying out to Samoa for Auntie Whalalua's special day, your sister. And you looked strong then. So I don't know why I couldn't hold back my tears when we said our goodbyes at the airport. All I remember was me hugging you and you whispering to me saying, "Don't cry or I'll cry." But the way you said it looked like you wanted to run me over with your wheelchair. Thank you, Mama. I'll never forget everything you did for us, especially me because I'm your ferret anyways. Remembering the tough love you gave me growing up, especially those bald patches you gave me with the kitchen scissors because we had no choice. All the times we couldn't stop crying when you fussied us but forced us to stop as if it didn't hurt. I wouldn't change a single thing at all. And I'll give anything to relive those moments again with you, just to have more time with you. I love you always, Mama. From the packed lunches of sushi, homemade sushi, and hot dogs, to the wooden spoon marks of love you left on our backs and faces. We'll never forget you, we'll always love you till we meet again. Manuelo Malanga, Mama, love you. Thank you. Ia, e suafa manumalo Yesu Keriso. O tātou wheloa iai lumonu ai lo tuonu. Yeah, just before I start, pa mole ele le se tuangane le tasi le ngalo tono po kalami. Tu vau le tongo a whaiole i tono i whale nei ia o lo mawaloa wanoa. Mawaloa wanoa e te sawa e whaisa mole mau mole tātou tina. Tu vau le tongo. Whaafitai. O lo ingoa o tangi Sooa'emalelagi. Na o tō tanga I fo le tanga I ane pōr kalame. Ia le whānau o le lo matua ma le toe ina. Ia nu wha tine tau sala ia o tō pa ia Samoa. O le a o le o iai. Ona I te o sasi se wha matalanga. Ona a vea lea ma se lape. Te o lape la pea se wha matalanga. Le tātou mawhitanga nei afi. Ia, na o umana whaingoa atu lo ingoa. Mom as a mother can be educated or uneducated. But she is the best guide
and the last hope in the world when you fall. O le definition ngā le mam. O le tina e mawhai o na a onga, po le a onga. Ai peitai, o ia o se tai, o ia o se whai a onga, o ia fo i o se wha moe moenga i tutono so se ainga. E sili mo oe i le nei o langa pe a e vai. Na ngata lo wala awina o lo tinai lo na swafa. Merita. Ina o se fulu malfa tausanga. Se fulu malima tausanga. Mato wala awina lo na mato tina ya mama. Ya mato ele itu uana maftanga se ele uso matua. E o fo isa fa matalanga stein. Na mato no nofo. Fai mai mato tala. Ai ape a suili tato wala awem ia mama dad. Ia a mato lo uso matua. Lo uso matua. O aso lele Sooa'emalelagi. Aso lele Samuel wan fa ipo atu ia. Ia fai mai lo lana tala. Ape a wala aurola ia mama ma papa instead of mom and dad. Mom and dad is very common. Mama ma papa. Fai hatu lale winga lo fa matalanga. Opu moni lava leo te tau tala tuai. Ai fai mai lana tala. A mama ma papa lo na winga. E mama ma papa e lata le sootanga. Matua ma whanau. Ole mafua angale na amata i ona mata wala au wina la mata uta mama na mata utina ya mama ma papa. Ia. O le whanau o matua. E leto o lima i matua e to ono. I ele mata uso matua na whanau, stillborn. Sa whaingoa o ia vai tapu. O le ingoa o le whanua le matua ainga. Le ingoa le whanua pālangi le matua ainga. Whaingoa, whanau mai le mata uso matua le vai tapu. Whaingoa lo ia vai tapu. Ia peitai, wala au le atua, taimi o lo pepe. Whanau mai le si tamari to ina malo matua, whaingoa lo ia aso le lei. O le unu matua lana, le au te iloa, wana mato whiolai, mau te le i ba ai lo mato uso matua. Ia aso le lei ua maliu. Lona tolu e loa lea wa. E o mala taimine, ia o lea o te tau a vele tiu te whaul matua. Lona tolu, I will speak about the significance of the number 3. Lona wha, o le tuangane le sa whae piano e Sarah Sooa'emalelagi. Lona 5, tala le lei siofele. Wa tala le ngafa, ia siofele. Ia, ai wi e loa, le sio mato uso, wa whai fo ilangi fo launga e ngoi a siu Sooa'emalelagi. Ia, tanga ila oe, uru matua vai tapu maliu. Lona lua so le lei maliu, wi maliu. Lea la tutoe mai le toa toru leo mātou o ao o tala le lei, ia ma e Sarah. Ia mātou la nao, whanau wa ia na ifo mai toi ina mana lo matua. O na alu ai lea, o mana nao ho matua, e toi a mai nisi o tamai whai mo mātou tuangane, ina ia whai mo uso lo mātou tuangane. Lea na adopt mai loa ta mai tia toa tonu. O whale lua Sooa'emalelagi, le siona ingoa Rose. Merita po a ngela o Angela Sooa'emalelagi. Ia maliali i leo tu waru tongo Sooa'emalelagi. Lea ni wangalo li tato por kalami le whaasolongo whainga o mori mau. Tu waru tongo le maua loa wanoa. Ia tanga i fo lai le tu tawanga wale further down le tato por kalami. O nawa o tu siai maisi o lona winga. Ia maisi foi whanau o uso matua ngani o lo matua na au mai ne lo matua su e sonu manai ina ia tausi matua maainga i Samoa na ala te sila i va ai ene ata vai ula sio ia mapio mose maisi ai o teiloa e iai maisi na au mai e toi ina ma lo matua le lo matua ai sea e le i whaapea na whau lo tina whaapea au mai ne su e tupe. Tau sia i la ua le ai.
na au mai nei e su le lumana e tau si ai a inga o wai alu walu le taimi fa solo na matu suala ua le te whainga luenga o na le o ile sala malo si tau singo a inga ia ai ola o mori maula e pena tau tanga o ka se mori mau ia ale la o tanga fa pu o se tina o ia o se tangata e te sulu iai pe asasa o e lo tama o te ngia foi o e lo tama ai mai se foi o ia na te whawhanga, whaamoe, tausi oe pe a e mai, se whe mai oe pe a e o nisi o tūlanga o le nei o langa, pua ngā, ai mai se mawhatianga. O se tina foi, o ia o se whaatoa while mui te tono se a inga, o se a uli na se whaamawholofola ina ni mea o lo maanumi numi te tono a inga, te tono o se a inga, ai mai se le vāo whanau. Ai mai se le vāo whanau. E iai mala ia, o leo te whai atu, o leo te tanga describe i winga o lo tina. O ia o se wha moe moenga se ainga. O ia na te auli, ni meo lo wha le tonu le ainga, ai mai se mātou vāo whanau. Mātou whanau. O si o tina la, o le nao o tau sila fia, mau tau sila fia, o lo i te tono por kalame, na soi fua mai o ia, i le aso luas fulu manatasi, le tau sanga e awhi iwa se lau wha lima. Na soi fua mai fo i o na mātua po ona tua a, o alo mau, maaso keti, sau ili. O alo mau keti e mai lea fio anga o ne iafu i savai. Ai, o siona tina o aso keti e mai lea fio anga o asau. O mam, na maliu o ia o loo fitu se fulu mali fitu o na tau sanga, male se fulu maasina o lona soifua. E na maliu fo le aso se fulu Iulai. Na maliu mam le aso se fulu Iulai le tu lai whae le waweao le mauta ngase i Waitakere Hospital. O Waitakere Hospital, o i nā fo isa whenga luenga le tina wha fo mai, po lau sira fia le loa le tātua o fia. O i nā le whale mai lona lua, na whainga luenga isi o mātou tina, e na a mata, le taimi na mātou tūwai, le ele mai te tono le atunul ne, e so mātou lumanai, na i o mātou usam tuangane, mani tuangane. Na mātou tau nuu mai le aso valu o mati le awhi iwa se lau war fitu. E sa o le aso le te wha matala atu. Aso valu o mati, le awhi iwa se lau war fitu. Mātou tau nuu mai le tau sanga na, tau sanga so oai na citizen i New Zealand mātou. E ele mafu anga wo mention ina ia i tūlanga ia mawaenga ia. O le whale mai mua la na whainga luenga e lo tina. O oi Mercy Hospital i oi Mount Eden. E lata lava i le a whaingoa, i le mere sawa pesa e le pangotai aso i ne. Ui o whai, ua mamau te lele le tu sapali si o tina. So e lolo na ngā luenga i Waitakere. Lea la na whainga luenga si o mātou tina, si ia o lava na retire. Ia ma wha mawai ma ngā luenga. Ia na uwha solo matua foi. Ia, ai ala o na whaila o wha matalanga i si o mātou tina, ma e wha whetai o lo loto, ma lo fatu i le nei tina. O se tina e se le finau. Sa mātou tū vai mai nei, na o ia le tangata whainga luenga, na o ia lava le source of income an mātou. Alu lea, whainga luenga si o mātou tina, o si o mātou tama, e so soani si o mātou tina. Ia, o le se taimi, o le atu lai ia si o mātou tama, le se taimi o iluma. Ia, o na o tau sila fia lo la ia lea. Isi fo i vaenga, o le la, ua fo i mawhitanga man mātou tina. Ia, na maliu la o ia laso se furo Iulai le tu lai whae le waweao le mautanga se ngase o Waitakere. Ia, o le taimina e maliu, o lai, o wai, lau koe kaungu i Australia. O ha o le taimi sa o tua siasi mai o mātua. O te sau, ka i whawa yaso o walu. Whaingaruenga, toi sau. E vili atu losi o uso. Sis, wa toi ave mami whan mai. Ia,
e tau mamatu pe e le ona matu ai yo fa pe o ko e milionge ana matu ai nga le ai e mai le tuale le ata mai e fa soa e le fa soa le tangata me tau se leni ia o lo walu sau alu sau lo sau muli a le ana o tau nuu na o ese atu la stona aso fitu tau nuu i ole va vea la sa ai ta ua atu mam o fa solo na how should I put this wa vai lana tau she was fighting for her life hili atu le uso tale faini alawa tale lua le vaviao i Australia e vili atu le uso ma text atu fato a umalava ona avele vi inga le atua ma faia upu ne fa pene tama let your will be done on earth as it is on heaven ia faia lo finangalo i le langi e pei ona faia i le langi a e finangalo e tula i si o tina o lea lava e le ai se si o mātou e fai loto uma le text na malau tatalo male talo sanga molia mole tina vilia tulo mal toi vilia swale uso fa mai sis wa tangi atu si uso o inana o longonai wa alu si o tina fa mai sis wa alu mam o fai atu ia te au ele ai so langona fo ilea fa apea fa anoa a wifi mai le upu o le tuspa ia amu ia e fa anono a wai fa ma fana ina I la so ia te au sa o atu le news although I'm very sad inside but at the same time I'm celebrating my mum's life beginning from then fa apea fa fitaita ma mo tausanga I tele mo aso e tele masina e tele mo mato mafutanga matina a le watu yo a au lau mea whainga luenga o lau tangata na e fōwai o lea wa e to avi ese fōwai mai le loto tele ia te I mato ma le sama ia o le wha loto tele ina lale na I o mai le taimi nei o lo loto tele ai sea a wa tātou tangata le li yes tātou tangata le li o le soifuanga o le whainga lava na o le soifuanga a whai wa a mia le tua le toa tas ai tu ua tātou le toa tele vi ia le li o le vi inga e fo I lo tātou tamau le langi ia o le ala tu tala ango mam ia mono uso mono tuangani ia na o mai lea le o whai atu whapupu wa manu taimi. O mam e toa se fulu I lātou umalawa le whanau o na mātua. O ia. O ia lo na wha. Whapea lawa o longa nantoni. O ia lo na wha I le whanau o na mātua. Ia na o tautanga ia ne ia I le polkalami. Ia. O ia sa. O ia lo na wha. A o ia lo na tolu I teine. E ese le pele o le mātou tina o na uso mo na tuangane. Ai mai se lava o na uso. Leo o whai atu lau pamatalanga. O ia lo na tolu le whanau tene. A o na mātua. Ia. O te whaatau wa ina la. Ona. O a fo ilo na tolu le whanau. But there is a significance of why I've mentioned this. O le lona tolu le numera fa le tuspa ia. E fa apea. I le fa winga ino le numera tolu tu tonu le tuspa ia. O lona winga. O le ato atoa po le atoanga. O le ato atoa po le atoanga. I le fa apea tania ina. Number 3 represents divine wholeness, completeness, and perfection. Number 3 represents divine in biblical, divine wholeness, completeness, and perfection. Leala, o te mita mitai, o te mita mita ono siotina, o le aiaina
a whaapea whainia mātou I tonu. A o whaalongo ele ena matina. Ele ese ato atoa I lo loto. Ma liu lona uso le talwai nei lava. Ia a perila. Lea sasful malivo a perila. Lona uso la ititi ia. O le tala ma le upolo tina. Le ai ma ua le lava ma maros ma te o I Samoa. Ai peitai. O le mato wha amalo si awa tu matama. Ma papa. Si o mato tama. Ono sai mai. O te ora o tala wha tu mam. E te tū tai au. E te tū lai. Kad konga mala o kala. E te whai mai, e te saunoa mai o e le lava no malosi. Pa e mai lungale le pule. Pule le ali. A sirisira le ali e te savari, e te savari. A e tali tonu na il matou talan whai matoi ina. Na tū le lo matua wala, lo matua sa tau si. Sa tau ta. Ai o fongia. Na maliu lo sio na uso pe fo e atu le mai sa no fo mai. Ia ai lava o le sio na malo si lava le ntuto le na mato malanga I Samoa. Ia fo I mai loa. Ia a mata loa na ele mea na o le lava. Se taimi o na tu lai mai leo le uso e fai atu fo I sana wha matalanga. Ia e winga fo le mafutanga matina ma o ia. Ia o ia le 24 hours care le matu tina. Ai oa ia o te nofo mai fapo te wha malosi mai le uso so soani mai ai ia wha pēnā fo I ona owa siasi mai a te ila ua ia mama ma papa wha pēa mai lato uma owa ele tu wha maunga se malosi o sesi lofa I si uso ia ai lema whai ona ngalo nei o mātou uso o Angela o Rose e neata, ia o lato I tōtoro. Ia, o whānau o uso, matuangane le mātou tina. Ua pele ia te ima o, ua pele wane mātou uso. Na mātou ifa whaatasi mele nei lalangi. Ia, ai, o si o mori mau puuna, o si o mātou tina, o si tina anga alofa, o si tina le whaatua o ia le alofa. E alofa so se isi. Ioi, e lofa so se isi. O le whānau a ia, ma whānau le, alo ma whānau le kālesia. Ua pēi lava o niana ia lava whānau. Tu lou o se upu e toi a te au. Ia a sia o mori maule nā. Ua o whaapupu ina, a wai oka se umi. Ia, o nei manu fo le tātou taimi. Ia la wha solo mai mātou mori mau. Wha tai lava le sunga le tai mo le ava noa, manu te le ina le tātou au fia le nei tūla, le nei pō. Ia, taim foi tātou tala noa, manulua au. Ia, ai o le tala pupu atu le nai, wha pupu atu ela mo le mau wha tai lava. Aso ala uleva. Se isiru ngari ngo mai Samoa. Wa a feive se lauva valu fitu. Wa tole valu sfumo tupu tau sanga le ngari. Nofo au matutua. Mata la TV. Pe atulto ina. Si ona fale tua. Ai esi aula. Ai ese ko akele ni kamanga aku ya ki o ia so e auli leia. Ele umonia. Ai ese ko akele ni kamanga kala vo aku ya ki o ia so io e tala vo. Ma nei le sina mai o lo wow. No le lo matu po fe me alu el fama talanga to inel nei. A pere lo matu a oi. Ai foi se to tele ni teine no ati ati o ia so e o le ti le tala vo le u o lo tino.
mai tala to ina. O mi mita ne to ina fa pe o. Ile ko kele, le ko se furuongo ea. Pauanga ko se furuongo mai mi mikas ko ina. Walu ne tala no isi me le a inga. O le fia alo matua. O to e fo alo matua no ta upule. Mai ea oi. E se ko kele ngi kama ngo aku ya ki oi. Tali lolo matua. Melo matua. Le to tele na to lua. Mai oi. O ke lo inga ia kanga ka pele ai. Fia asto ina na to lua. Mai le inga ole. Ngale akali ia fia au male au la ka pia soro. Ya ngale. Na ko kali mai ole maliu le fai. Ya. Sei tu lo mutu male afi. Wala fa matala tu stala fa pena. O tele lo imata. Au si mata utina. Ele o stanga te fa no. O tanga te fia. Fia ai. Mo o to si le fiele o lango si mata utina. E fia a wala mai pese. A to fa fonga ile ilona leo. Ele o le leo mata o fa pese piana fa pe o le soi ko ma si mata utina. E ka lili ai ilonga ia leo. She's very talented like that. Ona lua. Asia matou tina. Ele o stanga ta fa misa foi. Masalo a faini misa e mua alo tina tu lunga o salpo o ia e va le misa lea. So if there was a fight, my mom would be the one that goes, let's talk about it. She won't be the one that throws the first punch. But I say that, but in saying that, don't piss her off. You piss her off, you're going to know all about it. Yeah. Oh yeah. Wo tu lai. O no se moli mau. Le va o lava ia masio tina. E o tala noa nei le mafutanga mo tisia. Talu nei lava le aso furu le masina nei. Mo tisia el mafutanga. Masia matu a inga. A ma o masio tina. Ne usa vali 5 tausanga talu ni mo tisia le mafutanga. O tele i maua mai fo sio tina. In some ways, I haven't cried about my mum yet. O le whaingatai o le nā mea e tau atu le maliu sio tina. O la ko i whanongolongo mai o. Fo whiewha i eilo na whaatafa ngasi sa i eil whane mai. Ia wo lewa no ulo. Ale mafua anga. I didn't want to see my mom that way. I don't want my last memory of my mother suffering the way she did. It sounds selfish. Ola ufai ungale na. Ola matala no ana mua. Muli masio tina le telefone. E vili mai ka uma ya Emily. Ola ya Emily telefone ya lo kinga. Fia mama. La wa vaku fale mai. Oh. Koe aru koe asia mama, avele telefone. Ia avele iai, vili mai kali aku Emily, ere avea. Ngai ua ngō ore telefone i whane mai mākala ngō la masio tina. Ole umi e se matala noanga lea. Ole tala noanga i winga le teine pā langi sa ala whainga luenga yaso ia. Ua over se fulu tau sanga o tamu whai e so ele fine pā langi. Olona suafa ino ia Janice Robinson. Olanga ia ngā best friend. She was a midwife. Ole nurse fo i whale mai Samoa. Olea tamai tai fo mai. Tina matu te leilo whina nui ni aso. A matu la itia. O ia eva ia matu matu la iti. Na o maua te se ai matu awala na ai nava i taimi masalpo le late 70s o matu la itia ile toiva aia i siutina au levanga vinga i su e po feo iai o maua lolo matua lea e maua lai teu la lo i Palmerston North somewhere
O lai o leva na maliu le rafi le silau ia fitu. O le stoi la le o whamatala tu lo tina. A me lo matua, ka lo fai. Ka lo fai le lo makua. Ia o umanga ile kalangoanga le melenga. Ilo makua le. A wa sau loa ia nea lai manga oai. Ia, e le isi o lo a inga woi loa ia nea lo te nofa maa. A tono le taimi lava na o whaato wha mai mo seo tina le taimi na. Na uanga i loa inga. O umanga wakulo mga o ke lefi wa ai i le safanga iei oi. Last time I saw my mom, she was very happy. I didn't want to change that. Ia, o le talapupu na sia matu tina. O le na wha uma atua upu. E le esa umori maulango ke le maasangi. I se whai mori mau whaapea. O paua leo se maniua. Nanga o leo, the first time there were alu ese si o nei o matou matua, i o le soifua mai sia matou tamā. Ai le lopo wheme a matai, ma tusi le mea o mori mau. Ia o le whamatalanga le nā, au sia matou tina fo. E iai au na winga, whai ai e au ina ita i le whai mai sao ia te oi. A e whaia se me se e manino lawa. A le fōlo ulu e te tangi lawa taimil nā. E leo stangata fo i mana o e tuu se whaale tonu e whai se si taimi. E mana o e fō lawa taimi lawa la nā. O si a mātou ta mā. Ia, e le uwha angi fo i le ta o le hot-headed. Hot-headed. He's very hot-headed because langa e loto mau. O se mātou ta mai ana whapena e loto mau. O tangata e loto mau e wawele ita o nei mana o lava ia awane i eise me whaale tonu. A o lola ina ita si a mātou ta mai a mātou e aru lima. E aru lima o la au lei eia mātou uma ita le tonu mea. E le eise mea. A o lola na whapena ai winga si a mātou ta mai. She has that special power to calm him down, and she's the only one that does that. Aolaina pe sasa matu tamasi so matu e o so tu se tau o ye manino e ke le ko ma oi. A se matu tina, ya. O ia le sa u dia me se matu ai. Ia ona whai uele se au whamatalanga whapea. O whaisi lewa atu masalupo o sa wale se sfulu atau sanga matala noa malok tina. Umalok whai poiponga. Mantu fo ifu mea whau ngari fo. E iei lava taimi misa ai. Ia, ole maa misanga malok tōlua. Ia, lai whaalongo kua siu tina. Wa atu al whaitu toa, alu whine whawha oso ta avale adu. Tau le lo tina whai mai, lai moku. Wai whasia na whawhingi. Nga kule ai mamai. E mwhai ngok whasia wai ma, wai pai doro i mai whawhingi, ia mangi ngoke oke kui maun. Wai ngā lea. Nanga ili whape ngā winga sia mako ka maa. Ia, whamel whamatalanga siu tina. Ele I whasia o ele whine. Lea ai hika. Alan me pisai. Ia, o kupea. O kupea me pisai. Ia, lo fo ila ia whamatalanga. Mātua a tau le loto, whiololo. A tau le ulu, whiololo foi. A manu o le tino. Ia, e pēta e almanu o nā, almanu o le loto. E o maltaimi nei, pe umale o langa e leto e kiua le nā manua. Pere talo tina, ia wala ngā bātulo o mutu male afi. Wala ngā ro se whai ko lolo mo pi. Taimi o leitala a iti a. Ia, whamatala lo si o tina, o umanina whaile o ke ngianga, whapea mai lo, ia whailo lea o onga. Lea o onga la. Melana o mai vai. Le osa vali nei le 5,000 sanga. Lata le 5,000 sanga ma no malok tama.
Ele iai se aso o whape o si se tā. O si se lima o lo tamai e tea. Nofo ala ile whape. Oh, that's so nice. That's so, it must be nice. Alu lo matala noana, o uma matala noanga masio tina. Pe vai se vai aso, toi tupu fo i mele, toi fai mai fo i la ile. O lo tamai le i. Io o la vai lima lo tamai e tea. A fai la a ualu, po le alfini ngalo le tua e tea o a ualu. A uoti, o te alu mo lo fia. Ele i pa ile lima lo tau tamai e tea. Waru solo alan matalunga lisias. Ai toi fale anga lo matualan fa matalang fa mai. Ele i pa ile lima lo kamai e tea. Ngai ko kele o kuangangi. Ngai ko kele o kuangangi alo fo mo fo ye tea. Ia o sa matalanga na se matutina. A fai o leo te no fo mai I ona te sila fia. Ia leo langa se matutina. Whaftai lo maliu ma lo tala au mai ta tau te fia whaatasi ma sia matutina. Ia, whaftai tele lo sunga taitai. Wala noa. Ia manu ia tele tatou po soifua. Whaftai lau sunga mo lewa noa. Sunga taitai. Whatalo whatu le au fia o poto. Ia inga ma wo ai maise e kalesia. O lo ingoa tala le leisi o Fele Sooa'emalelagi. O le alo lo tūlai e fia faise mo li mau I le maa mafutanga ma le tina. O awelo na lima le whanau. O le nei tina. O se tina sa ili lumanai mo lana whanau. E whaingaluenga maa losi. E le iloa pe le lava. Ia na ngaluenga. A manawa ili tai au. Suso o tuai malana tongana au. Tanga mea se vaenele fiafi. Male kuka. Fatua maua sana moe. Ai ole alata fo ina toi alu whaingaluenga. Sa whaingaluenga maa losi a wale tausia ina o a inga. Ai maisele la e ka le sia e pele lo na loto. Ile tausanga e afe iwa se lau iwa lima. Sa whau wai la ua e avea mawhaife au. Ile e ka le sia la mo sa toi fota ina I Glen Eden. I tausanga e lua sifun ma le fitu. Tatala le la fea ngainga. Le amata tu inala mo le maulana e umiele taimi. Tatala le la fea ngainga ya Januari tausanga nei lava. Ai whata o tolia loa o ia iona mai ia Februari. Ai talu mai ona ngā lulue whawhai au. E le iai lava se la wha malo longa e pe ona maasani ei whai au ngā lulue. E te tala la whea ngainga. Whata o tolia iona mai. O ia le si aso. Au le tamale I si aso. A o whea ngai le tina maona ngase. Sa tonu ai lo mawhau. O te tau ona o nofo mala o ngaluenga. Sa whawhainga tā, se whai unga. O te nofo ona o le tūlanga le whasoa. Aluai. O whaamalusia lava lo o nofo mala o ngaluenga. Ti ngā na o iloa lo mativa ma lo le tango lima. Ai sa o le popole ai. Sa o te talo I le atua. E whaasino mai se au ala. Mo au. O no shoa mo wai tekri. O lo a ingalo na lua le nā. O le telo taimi. E ave le tina le whal mai. E le mawhaina le tau fia. Ini yaso poni vai yaso. A whai e tau fia le tina le vai yaso le nei. O usau le whale. Ai ave le tamai le isi yaso. Tau fia.
O lau whelua ele wā no so ma waiteku. Le ai mani camera, speed camera ngā mea a kua whelua ye. O na opo pole, ai a se telo ni au sala, i la wanu le atoa i no sua, so e sau le atoa i waiteku. E o mai le taimi le nei, e le iloa lava i si o tama, le whai unga a fōma ina tau mai. Ia Februari i le vai asolo na lua. O Merita. O se tūlanga whale tonu lo na mai. Februari le nā. Mati, to e whaile mato family meeting. I lunga le video call ma le usa ia tangi. O na o mam, e leo to e umis o na taimi. O le whai unga fō mai na tau mai. O mam, pe ama le tolu le whama sina, o loo te toi o lona soifua. Sa teo pe i o maa loto ma le uso. Se whai unga ma tui tui wa au mai. O na sa tō atu i le atua. Pe whamato le ase tali mo le mato tina. O le ala foi le nasa whaingata ai o na whai loa le tama. O na o te tali tonu, e tali lava le atua i te talo. O se tala whanoa noa sa o tia i le loto. Pei tai, sa tuli vai a inga. E ka le sia, a wa se tali. Ana pongi vai aso uma. A perila tau sanga nei lava. Na tu waile e si ona usole nei maftanga. E ala le wala aupa ia le atua. E tutusa le lei au la ngase ngase. E le ai ma se senga. Na matu malanga sa moa peon sa ele uso. Matu malanga sa moa. O foi mai. A tu tonu al vai aso e tolu na matu o goai. Sa maua i lavalo na whaasiri ngā maalos. Peitai. Toi wha wau mai matu malanga i nei. Sa toi wha foi mai lavale mai a i lo matua. Ia ele wha fiti lavale le tau sa avale ave fō mai. E le mawhaina Mrs. Siaki a fō mai. A mato wo foi appointment. O te mai tau wina lava. Le suinga wa alia li mai ya a perila. Peitai, wa whawhoi sia le malosi o tama. Ai wa mata lona whata o tolia le tina, wa ti ngā ina lava. A o fuai ai, e tasi le vai aso, maaso, na whina o wina ai e si o tina. Winga whainga tā o le mai. Mai loa ai, ua malosi lava le mai. I le tasi po il tū lo au, po mau, ai whai mai, tala, awa e te alu ese maa. O malingi o noi mata, o whai atu. Mam, wa sau whaalongo. Ai whai mela na upu, whawhetai lava tala. Mō lau tau singa ia te au, mau lava lau lima. O lau upu na whai a mam, awa e te popole. O lea o wafo atu lo malos, e tau si ei o lua malok tamaa. O la siya ke masani na mato woe ave iai. Wa mato leto e o a uo mai fō ma ine whale. O na sa tau sanga ina. Wa o le ngafatia le ave umo la ua i la siyaki. Awa, a ave le isi siyaki, e le isi se nofo i lesi. O na e a ongota maiti. Le ala le na, o le wha wawa i pe o le service a fō ma e watu i le whale. O te whawhetai le atua. Ona o lau malosi sa fō ina wale tau singa o la ua. Pe ona tā wele uso o ia sa whaia le whaiva o le whenua e mai. Au se tā lia au kilani, au se tā lia au kilani. E le malolo. O mato mea ai masana ai le fiafi maso uma. Oina, e loa ai. Le loto ngā tasi si o mato wa ino. Pe le ai se me le lei, ai na o le ale samal pirikaki. Le ai mas whawhitau. E oso an me le whazaka maiki. Lua vai aso talu ai,
Sa te tau na matou o matou ina maluma tua i Australia. Ona sa ofo mai le uso, mai le whanau, e fia avatu. Aua sa ofisili le fale mai, pe wha mata e mawhai ona toi malanga si o tina. Ai whai mai la tō upu ioe e mawhai. Awa le wā Australia ma New Zealand ma Samoa e pu lana malanga. O le afiafi o tinga ina lava o ia. Aso iwa, masina i fitu, pai aso le mtea. Tale iwa le tae au, ai vesil ma tō whali. O tuale, lo ma tua isi tūlanga whanoa noa ma whainga tā. O vili lo le ambulance, vili loa. E o fola lo lotu, na vili atu tinga ina, ai tau nu atu, si aki. Laile lei uma la tō tala na. Ai o le afi. O tu ua le lotu. O tinga ina la. O atu lava ni tūlanga i le fia mana tua. Alu le matuta avali le vave au le afotas. I le pō lava le asosale na. Ua ova aia lava, ua mai lo tina. Mala upu i lo tōrua, ai longa toi foi mai mam. Ai sauni, o te vili mai. Afal mato wole moto wei. Ai siaki aku. Ua le au ngā. Fai mai lo le fle le timinga makoro. E le au lo tina i no shore. Le isa upu. Wale si mai loa i waita. A wale mato wo o mai le lao mai ei. E mauti sa vali au tutonu. Ai le loa lo si o tina se mea. Wa o fiwa la toi fai atu ma toi u mai lona lima. Ua le ai a. E wha umi sau tala. Ona sa vala le mama fitanga malo tina. E le afe iwa se lau fitis fuma lima. I le tolo masina o lo matua. Ai sa o toi taliu mai. Ina o toi au mai au i le afe iwa se lau iwa fitu. O te whawhetai le atua, ona o le soifua ma. Ai mai se o ana o onga le lei mō mātou. O ana whautuanga, o ana tā leni, o ana winga alofa, e tausi a inga, e alofa i so se tasi. O se tina i le manao i se mea e whale tonu, mai si ona winga le lei uma. O lana ote, e awhi mai ailo na alofa. O se tina fo i alofa i ona tua oi. E le mawhai ona tau sami mama, ai le avea se mea ai a matou tua oi. Eia e mese fo i se matou tama. O le la tau loto maa sani lava le na ono whai pea. E loto mau lalo, e anga malu. E iai taimi o te whalongo i na ailo na leo malu. Pe atala noa mai au mai eisa na whautuanga. Mō wau male whanau. I se mea e whale leo si o matou a inga. Au whatau to lia o i mai le whale. Sa matou tala noa. Pe o te toi fo i o te whainga nuenga. O visili atu mam. O le asau whalongo i te oi. Ai whai mai. Le okay. O le talia le okay. Oina o te loa le loto tele o si o tina. O tipi lau mon mau. E eila no tā leni. Wa ia fua ina moa o le ote. Whaftai mam. Mo le tā leni maa naio. O te ote loa. Whai mai. Mama number 2 here. Kalanga maiki. Whai atu lau tala. A o le ote. Ia. To te loa le unga. Tā lofa, ua motu sia le mawhitanga. Mam, a whaio e langona mai au.
Ia e fina ngalo malie. Le asa o tau singa. Mali to lunga mali whanau. Malo mativa. Malo le tango lima. Malo vai vai. Sa o tau mawhai a wale tau sia ino oe. O ti tali tono. O e alu fia fia i lau tau si whatau waa. O na oli rio wane lea, i o a inga pele. Ai mai se o sia o e kale sia e pele le nei tina mali tama le a inga. I ono tu langa wha lupe. E mo moli atu ai, le whawhitai tele, mai le ta ele o lo loto. Whawhitai tatalo. Whawhitai le onusai. I loto ngā pātia i talo sanga mō lia a i ele tina i ma ele tino. Ele ngata ele tina, ai whapea fo i le tama. Sisila fonga alofa i so se mea o tō whaia. Ai mai se o le tō lango mā losi. Au whea ngai ai mā tō ma whita o ngase o nei mā tua. Pāwala o te talo, i alofangia ele atua. Ia maua so nofoanga mau i le langi. O te whai aile nei mori mau, ma le anganga whawhitai tele lava, soifua ma ia manuia. God is good. All the time. God is good. Tai. Mo mono fatalo fa tu leva male. Fa alo. Pa ia mal malu pe ona fia nei fia fa tai mo. Fio mai matal mai au. Welcome tonight. We have to say something about Mama. While we in our family, especially her night tonight. La whai atu se moli mau pupu alo tangata nei whatawa. Ma la moli mau fo ea sa o an mea na wa ai o mata. Ma le mea na o whaalongo iai. E la o runga i tono le a inga lea. Se wa atu se o tama malolo man malo. Sa aru se vai taimi o tawa nau ia mauma lau girlfriend. Mate mei ma te nofo. Ia o tele o masani tele le winga le ainga. O me fa pena na tau mate PPI. Ia ta fai tau sanga mai sia o girlfriend. Ma ia lo tau e va ai si o ta mama si o tina. Na lo wa ia na ulava na lolo se manatu na ia. Ma move in no la ia. Vai aso mo perfect. Vai asalo na lua, perfect. Le winga lauta. Si o tama, ma si o tina. Tolo vai aso. O whalong ina lo le leo. Le leo lao, le leo tina. Oka. O te. Le pār fai tit. Whapea loa, oi. E sa o ea ni nei a inga o muma e pere. O le manatu. Ta te rei whaalongo. E foi si o tina ai le o to inga alu le adwai. O musu ane wa ia te au tara noa lo i si o tōrua. O le whai ngā leo le leo si o tina. Mi i. Ok. Ia. Nā anu adwai. Whalongo longo pia. O le tala foi lele. E whai a nice. Ia whalongo longo. A peita. Sole, e te lea se awa onganga, mo moni mai ai. E o te ala lumatua, e o te ilana whanau. Ma whanau o la whanau. A le mea te vi I a ere tina. She's so respectful. Ia tea. Ona wa o se son-in-law. I'm the only son-in-law in this family. And I hope I'm the perfect one. Is that right, guys? E le tausinga o si o tina.
Sa mata mawhai lava susu iai ia ni me whai e lātau mawhtanga. O se whaamaoni ma se maa losi na ilo tangata. Sa whaatino. A whaapenao na soifua si o tama. Lena moni mau neti na a oke. Ia, ko ke ilo almeo ia, ta o manatu. Tauna o te tama, na sulu le whanau ile tina, a le mele e o te tina, ai sulu mai whanau i te. No tano, e whaamau popo mai. Ia, ia lofa ta whanau tau whaafeo lolo, ifo vaenga na. Mama, I love you very much. Thank you for your respect. O le winga o lau tala. I le po sa whapenau na wala awa ile atua ilon soifua. Sa matowo marto ina, mana siap whanau. Ia manisi fo o le anga sa iai. Sa matoa tula ia o la lava iai lona la fo e maa nawa ni masini o la lava soifua martaina. Na wa ia tu iai ia la grandchildren ma vai ma fai ele tala. Na fai ua tu si o matama. Na tua te rea. Ona ua mafatia lo loto o si o tō ruaua. Fai mai ale fai sau tala. Ia o sa wali atu lo. Te ala tua lae maa nawa mai asi lo mtua wana leiroa ses. Tina. Fa malia tu se tau singa. O fa pena na mātou tamu whai mo oi. O lea se tausi se i puwai uasu po se tau mafa foi wale manongi i ate oi. Fa mali atu o pau se meo o mātou mwhai. E poto lava tau tai a sela ngatu. Ar taimi foi nei mam. O te whatu ese atu. Ira tāwā. I saianga le tu whanua foi. Whapena ua whaatino e lo nei tangata o se upu wala avale. Le nā. Whamangalo mai lo nei tangata vai. Ar tātou mawhtanga. E le uma le alofa i ati oi. Wau o mori mawina. Ngā luenga neti nā. Ilona a inga savai. Whapena foi da a inga o to ina. Ilanga fōai, mana na whaasoa, ai maise olo na nau. Ina ia tau nuu lava. Leo o mori mawina ai lo na anga lelei, whaafitai lau tu alalo mai a tiau, e tu saima ngā luenga o lo ma ngā lue ai. Whaafitai lo anga lelei, whaafitai fo i au whautuanga i te whanau. Na umalona whailau, whaato e senga malau whaafitai i tina. Na ori lilo te savadi. Ai e lo man mori. Whamai lo masi o tōrua. Waru mam. Saufa mai. Whamai ia. That's it. She's gone. Oi nāno ilo ai. Le respect munu di ale alo tinaan whaimai. Lo nā lofai e te. Ia, tawhi mala lau whainga malanga. Maua sa ono whanga tu mau. Ele malo e whaavau alo whapena. O na tau whaisini o iai au kerisiano. Malanga whanau whaatuatua. Ele swafa Yesu. Amen. Talofa si o walofa. Mamo no fa talofa tele pa ia male mamano le afia o poto le ni tula fiafi. Apia fo le sunga fa fianga. Ia wa o le isa mun mau. O lo wingoa. O Merita Epenesa Sooa'emalelagi. O au le tamawhai a lo matua lea ma le toi ina. O au la e wii le o le avaenga ia na adopt mai. O te le isauni e whaisa muni mau. Mama, sila fia le ali e le i whainga tāna o talia. Al mafoanga lea le te le isauni e whaisa muni mau alo tina. Te le isauni e talia le wala awa le ali e ati oe. Ai wana ola o whawhetai.
Te whapetai o no lunga lopa. Whamalea ia mātou. Whanau whai. E o ia mātou whanau. Te whapetai la unga luenga sa whaatino. La o whanau mai le taime whananau mai ai e o mai le so. Sa e mamoli mapiki a onga. Tingalo mai. Te whinau lava e te lua oi mamoli. Moli la o whawhetai tele. Whautuanga la pata inga. Te mi umata te whawhesanga i ai e te whautua. Whawhetai le alofa. Te ilo, le ale tue wa ai au fōlinga. Ne a te ulea na longa lo leo. O le aula hola pea unga ruenga le le. Sa e whaatino ia i mātou. Mātou se i tō lua e mnetio mātou whanau. Wana o sa pese fia langina mo oe. Moli atu ai o walofa anga mo oe le tina.
o te mawhana whanai. Te lewhia mana tua, le polonga sa e vai. Mai lo uta mai titi, o lau mama sa o ai. Whaftai tele mo le avanoa. Alo soi fu malangi ma. Whaftai mo lo avanoa. Yo lo wingo whare lua. Roso ai malangi. Misi ho ita mawhai e to ina le malumutua mai Samoa. Ele unise e mon mau. Whaftai le tua ilana pule whaasoa. Mami e sili ua ia tā pēna mo tātou uma. A via lo avanoa. Whai e sa mori mau. E mana tua inga luenga le tina sa saia whai a moa. Ai maisi olo a inga i Samoa. Masi o tamao lo ono pa mori mai ai. Awa ana le e o lua. O te leo o mai nei New Zealand. O ngā luenga sile le sa whai tina. E le ngalo i loto man mawhawhau. Awa tala di tusi. O se tina mi o lelei. E sili lona tau i pēnina. Ia, Paulina se mori maue. Moli tina. Ai wha o mātula o mori mau moli i lau pese. O ai seo i loa wha moli mole. No sumai lea. E tele na wale vea. La ua mi o tua. Ua tangi ai le ilo ulo. Oh Yesu, asila fia, nela so uasalamo, awata, nei mai leta lalele, esa. Tawa fa tawa wai mane apa no na no ma no fa tu mo ilunga o Yesu Asila fia, nela so uasalamo, mauata, mai leta lalele, esa o ile fai toto. Yela malanga mama hatu te lofo tele mo we tai mo le mano
Ia, whaamalo lava soifua maua nei tū la fiafi. Ia, o lea whaisa o lola un, lea lolo tū lai. Ia, o au, o ula. O au alo matua whalua, le usola ititi o Merita. Le walua nei maa sina taluna vaa si o matou tina. Ia maltina nei. Whaisina utala le matou mafutanga. O matou, e whai le matou mafutanga matou wa ia whanaua. Halo mau maso. E na o ia la maletoi ina e matou te matua iai. Ai o matou uma al mafutanga, ia o matou uma o kausonga, ma matou whanau. O ia la, e tai fono, ia e whailau tusia ia i le matou mafutanga. Ai e ni mata upo le matou mafutanga e whai. Ia o a ua tangata e te anua noa mea se al matou mafutanga, i le vau matou. A si ila so leo. E ta apel matou mafutanga ai matou mafuta, lantala ia te au. Ula. Ia e tilo le tau vaa ma uso ma utuangani. Ia e whai mesilo matua o whai atu. Mama, e sa ulele ia oe. Ai olo ulewa na e leanga ila vaanga ia. Ai va melantala. Ula. A ufai atu na e wha alongo mai lea. Ia le aia la se seu tala e toi whaia. Tau nuu mai seo matou tina le mea ni tau mawhai mai ei foi. Ia e na o maa ua na to rua maa ua na o au. Ma malita le titi. O lana wha maa losi a maa ua. Na laina matou whinau. I se tonga fitinga o wase o matou tina na mai. Na vili atu ia te au. E vili atu. Wa taulangona le vai o loto. O na wo tilo se o matou tina. Wa tuai tonga fitinga. Vili atu fai mai. Le ase tala mai lo matua. Wa mai lo matua. Tele itali ma iai na umia se taimi ho tu. I ona i lolo ina. E ele tūlanga wha le tonu. Paula na tala. Na vatia te au. Ula. E maua tupe. Ai o le ola e leto e maua. Uma le ola si o matutina. Sa maa lo silo uloto. Ona foi lau te iloa. To alua la wale toe o teine. O ia i nei. Ai o tupu i Samoa. A matou wo i Samoa. E matou te tina ia tupu. Loto tele lota loto. O mai i nei. O ia e matou te tina iai. Le ua alu. Ua langona le vai o le loto. Ua le aiso matou tina. E o male taimi nei e le o matou o matou loi matai le alu o matou tina. O na ua vave tele o na ona tu ua le matou mafutanga. Sa matou wha maa losi ona o ia le nofo mai. Ia le ua alu. O le aises. Na te popo wina o matou o langa e maise o matou o teine. Le aises e toi tui matangi olo i taimi matou te vevesi ai matou whanau. Toi o si o matou tina olo ala o si matou tama olo alana mai. Ai le nei tu lao te moli mau ai le matou mafutanga. O se tina e alofa ia i matou. A whaine mea whai al matou a inga. Ai pe tilo mai mau te pe o lawa ta tofo se mea ai po o lawa ta ai mua. O lana tala lea ia matou teine. Tu lou lava le malu. E le mua o tau manava ma o tau ngutu. Tilo i o tau taito rua. Pe au te ana o lātou. Paua se matou tala. E te popole fua paua le mea o lau whanau e te tilo iai. E se le ita ia i li tata i o lo matua i se tala. E whapenai mau te avatu iai. Paua lana tala. E le ta ua o tau ia tea. Ta ua tangata na ala mai to tono le ainga o na o tau. E ta ua tangata ia le anga o tangata ia o whaasua whaina i suafa o lo ainga. Ai mai se. O lau whanau leo o te tua ia i taimi o whaingta. E la le aso nei. Leo ma whaina pa au mai niso o na tuangane i Samoa. So a maua lewa no hata hau. Ai pei o le tuangane ia skivi. O ia leo matua ia matou. O ia leo matou whamue mo iai. O se tina ia lofa. E se le ita ia e matou tau ai misa. E whaalongo lolo matua o matou tau ai misa. O le ita ia. E le fia pupula mai a matou. Alu matou yungi le matou yungi lo na lua. Ana matou ainga. Na matua i matou wo mai leanga. Na matua i whaali i maita ia tea.
ona o a'u na mafuaina le anga le matou iugi na lo le usita'i ia. Na matou o mai nei, talo le matou mafutaga o ta'amilomilo a. O alaua uloa, o le taimi a fo'i ma te mafuta ia tawhailoa'i atu. E tailoa lele ia, e le a le fue taita. Ia lona winga o upu matala e mai taita. Ia o whiana whai ei. Na no to e fo'i mai a, whai le matou mafutaga o to e ae le matou mafutaga o whato ese ia i lo leanga. Ai e lei whaapea na o mai sana tala e sona leo malosi pau ala na tala na whautua. Mo le anga i luma o a lava o matou winga e whai, mai tau o matou whanau. O a lava o matou winga e whai, e mai tau a inga o ona matua. O a lava o matou winga e whai, e fifi umai lunga o la ua malito i ina. E a le ua alu, ia mama, aluia oi le nu e ngalo ai mea. Ngalo ai ti ngā, ngalo ai whaingata. A o upo ti mai mau whautuanga. Te ui o matou loto le a matou tau mawhai matou te savavali ai. A alu foi, ia wale le aise se soala upu le ina o matou whapita auli. Ia leno fo mai matamae o ia matou te sulu iai. Ai whawhitai tele lo wanga le leisi o matou tina. O whai ilangi lana fo launga lewa e le 11 na mawai atu na e au sulu sulu lave momodi. Lewa e foi mai. Ia lewa e muli muli ati o na tua. Whawhitai tele lava mo mea uma. Whawhitai lau au mai ngā wau nei. Yo uleanga ma o whaingata ma o whale tonu. Ia. Te le tau whai atu o uma na o whatu ese ia te oea o maua lo soifua. Paule meu te whawhitai o na uai ulo soifua. A o lo o uiai whaatasi ma oe. Ia momoli lau whawhitai a inga ma uo foi i le mafuta mai. Ia ai whaai ulala umoli mau i lau tama i pese a lea o ai e sila fia. Ia pese mai ai. Ia whatasi pea leli i ma oe. Tau si a te oe le pele. Ia whatonu pea o wala. Ia whatasi pea Yesu ma o e tu mau, e tu mau, e tu mau. Le wha moe moe, le wha moe moe, ya Yesu, ya Yesu. Ta te toe wheinoa iai. E le suafo Yesu. Amen. Tēnā mora manoa. A tō si sila atu i le atolo mtuore tu mai. Sauro po se me o le walu tasi, walu rua, walu lima. O le matua hore la lo mtua no miti na lo matua i Samoa. O mama o le uoro tina. Au whainga ruenga i le whale mai murwhanua. O a orana ave palapala. Atu ua atu lea onga. Ua umana whaile tala na mamai e lo tina. Atu ua lea onga pio na whaile e watu le sea monga palapala e whaile o tonga la au. Ia. Alu e ala ia pe lima tau tanga o i lo matua i murwhanua. Te ia leo a tisapia. Bo mai nei. O le toi o tunga o le toi ina mara lo matua i Samoa ele. Iwa lima. E nao mai au nei. Na top mai au nei. Whai au mara la tama. E oa ui la lea le uso le ariro e sela matua wau.
le mana mato mafuta tanga whakatai a mama ma papa ma whawhau mai foi le talina ia ele tele se mo mau paua lea ia tau no mai nei ia o mama ama papa le vala awa ia lo matua ma le toina respect a to le whanau ma to nei ia mama lo fangia le tua man viala molanga tai lo Hi everyone. Ke muse ke ri ke wa pan be muse be. Ya. Mo le sila fia i o aulenga i le tu fine ya tangi lenga. Ke meno so ngani lenga misi. Kala ila le speswa. O ngo tu wa tongo so malangi. Ali faye som tlanga. Mua no pato isi. Papa, mama, sa upi opa, tulong. Yung iyo man. Termine. Debo tapo mama. Papa, pambangalo le. Mama, pambangalo siya tama telepon ya. Diyo tapo mama. Kaya matan mo mag. Sanga chulo chua. Kung kaya kakangiro kay pogil na pangalun. Ikilo ko. Isa baka de. Kakali yak. Ya. Ay maya. Alo umala ke pangalun ba ko. Di akawal. Ay may. Kung bulong karaw kay bulong ko. Aku mama. Ano sorry, damo ko po yung ipo. Bakit? Ikaw usong makunik sa kobi. Mataw mafuta niya usong may samo. So no mayo masuwa ma le usuma to pa finir malupit. Ai tu usamo wan mataw mafuta sa mo termina to pa to mo tamu tio mat. Iwa to apa to alo mo to ina mai. Apa tu? Mama. Mati mau tanga ini. Oleh, mela kasih opai ke tua. Ya. Mela kasih. Oi fa kau. Pakau sia pergi makan. Mole ya, makom dia ai mapilih makwai. Oh setina final ni lei. Amba ko sa mo ko ni omai ni. Dia sila fia to tele ai no mapama. Tambari bau. Sam. Papa ngut. Au ye fakau. Ya. Wah, pergi makan. 2 kali aja. Oleh popo. Kawang. Wai masa dia aku kamu aku ini pas pokai. Iho wai ko yo. Enga kakirema. Onolia. Lo fortina. Yama tu matua. O mama tu primary school no kwani. Ya over makumai. Sa bulai. O ya pagi ko ako. Ya, bodia maket. Ya usah mi fiska ko pe. Ya ngakakawa ako ko. Ya asia. Lupa yang maku. Mam. Aku mafu kau imakufan. Ya ada upuare, oke. Oh. Kau kau kamakei. Aku upuare oke ya. Mau masih usul. Aku mau kenge kamakei rumah. Mama, dia ufai apa kau? Dia ufai. Yo dua kamakei. Bagus kau. Oh setina loh. Oh setina deh. So setas. Wah jadi apa yang dengan farma? Iwa je. So ya. For why? Ada ya makan apa semua? Ada bukan sebut. Oh, may wala mga. Ini umyang ko kumababa kadiya ngayon uso ko ba? Nga kumababa din nga.
Mea i, e ke ngalo ma sama martina. Ya wala vale mul ma ko bukan. Ya mang dia o ko. Ya. Ali na usura pis. Ora pese de. Per pese ne ko pis. Ka ko pese ba ka si e. Ma mon mori. Yesu eta tailo wa I masa fai mata e aoso lepea ile alumanea o eta taile Today is a happy day for mom. Okay? Now we need more issue. China semua pakai ngaingan. China dia, oh ye depan. Biar ni ya sebab tayo na Yesus. Amen. Ia te au le awa tele ma le whaaloalo e. Na ua o solituina le paia ma le mamalu o le sauninga e nea fia petai. Ua o mai tau atu o ma le taimu. Le sauna o marisunga le taitai mai so 2 minuti. O le atu mai luma le mon mau. Na ua whai masui o le ainga I nei afu sa tau ili nei usila. Whaftai fo le whanalo le tātou ainga wa whai ama leo le tātou ainga I sauninga o Merita. Ono 10% o leo langa o Merita. O le mātou mawhtanga nai vai lele I polu me ia o mātou mātua. A whaiva se lau o tonu. Sa taunu wai ia Merita I o mātou mātua I polu. O nana watu ia e alu mau maso e whao mai ana onga. Alua I a onga maurunga I polu. Alualu ai le mafutanga. O le ulu matua o le whanau e tō se fulu. O lo tama e lona 5 le whanau. A le uso o le tama Merita. O lo tama e lona 5. Mafutanga. O se tangata
sa o ilo mai lava mala iti ma o la o na le Merita wa a o nga a mata mai malofo na o nga le fakasa e kalesia al termina la te o nga ile maris a ma sa vali mai la o nga sa vali mai ai vai le ia pia no walu le la o nga ai to sa vali utai malofo e fa penala le fingole a tu fo la e fa tale tua ya ui le manga to o te sau fa talina ia mato sa vali fo le vai le o se mafutanga e le ai le meo le se la mai po le o te le lope o e se taimi o motu sia ai le matu mafutanga fa tuangane ma o Merita fo e ta o matu o le lau matua e tainane o aulu matua le ai e te le ame ta o mai toina a me sa toina e ta o mai ata a talo atu ia Merita o le vanai lo Merita a o walu fo la o no sa fa ainga lua i bai dele e iei le ainga sa uola e na ture o Merita no foi tai o matu o maulea ai fai lava so tanga nei wa matan tau anau o Merita o te fo ia tu tai il matu ai aluai ina ua ma e au fa mulu ina nga o nga uma na lole o Merita ua fai ngā luai ngai le wharimai ua a vea ia ma te mai tau si mai pas o Merita la o Merita o le fo mai o si tangata e tau sa fia o ilo umalawa ilo tanga luenga ia le lei tangata ilo na tau sa fia a mio solia e iei taimi a matala noai ma te whaonga ia le ngana hoi leo le ngana tusa e o mai taimi nei lea ua o le lava ma te whaia talo noanga lea e le poi a Merita whapea o a o fo no talo noi e a mese lava meo le ainga se poi e le whaatawhala o talo a o lor meo te le fifiai e lama le taimi sei ma whaafsanga ina ma o Merita po le atu e ngā tala noa po le telefoni po le e le alo o mama sani ai o le whainga na ma whaasoa e whai a o nofo Merita i loi lele te mana tual vai taimina o ataia e siri atu au le lei o te maitai i lo ataia taimi sa salo e la tu amato po sfumo tutto sa o te mana tua lava o le taimi whainga tā ho na le baba ai no mene o whanau taimi ia a maola i le poi ia o e whai le pōle e whanau whai fiau e te lea ia ua Merita te net o teine matamo le matonu a maila e wailo le lea Merita la ua mio le mai me mate feo ia o te vaai atu loa ua whaatau tū Merita ia o le uru moko ainga se kafukafu nga masea le uru moko i kafukafu pea o la sa o sa vali Amerika i whani o isi las nga o al fale ko ki kilomai o la ka milo el kala al fale i lolo i Amerika. O e ongar kongi reang wha sea kui. O nga sau lore fa whaino lo makurika. E wha pengale o langa nga ma ola mai ai. Whako a o mai lava Amerika i sa vai. Ma fuka i le ainga o mako i sa vai ma alo maumaki. Inga ua umale o langa onga ua maua ngā duenga wha mongi. Ngā kulole ma le ko inga wa whai poitu.
Ngā whola ia marko i ngā kau kua la i ngā sawai. O skangaka e se le kua lalo i akia. E le ngalo le sao o Merita i lo fo i ora. Kere fo ingi o whale kongu mangi o vai vai. Haare kangaka nei. E se ala wa i e il mako ai. O le whale mafukanga il mako ai ngai i ngusila. O le au tau i ili ngai. E alu loa se mafukanga whapea. Mai maupanga whapea. O le i ma Merika marwhanga. O lau kala e ame il mafukanga ni. Ka kia Merika marwhanga. O ngā o lau keiloa. O le ngalu e ngana e whai Merika markoi. E wha maungi ngai mako ai. Ku Merika e whai longo parau. Ai whai kako. A kongu e sikai. Io ngā o maila ia langa lae. O le siaso karua i ngeia e lei mau. O kere i loa sau kangi mai Auskari au. Bo ki ngā inga lo makua. O kei i whai mai o le teksi ngā baku ia au. Anko. O le lo makua lau a be whanma. Ea, sara ngonga lo whangongo. E kau mai. O lae bange a fo ile pa i o sau. Ile mo whaingo u so ngā whiarua i o le sākā o ko maka. Ile mo whaingo u alu le kawani. Sau kakalo i e wawe kea mai kua. A wae o lae ka oko i nofsio. Ea, ai ke ua maua le ave kawani. O wanu lo ia. Mao i e man mako ai. Mao kua. O lae ka oko mai le. Kere ngā mai mai awa o akaro. O mangkua ia so ia pia walu. E mai se kupe whanima. I Samoa. E vai mai lo la kuku lo ma aka. Ngā aka whai mai. Wa o kuri mai fo o ko inga se kupe. O whakula e. O lai whai whala de la whai mai e. A e sau kupe wakse me. Whape ngā ngā urima. E kari a ere aka. Po le iai o le mea po le le iai. Kaki mari e fua e le. Kai a inga le o whai. O ska ngaka fo i o si a inga. Isi ama kai mi makalu o ke whai. O la inga le o kau i o kako i bai i ngeia. Ele mau o el kamau ai. Ai ku ele mau mau le osi ai. Ia o nga whai mai la ia iau. La ua lunga i nofsua. O whai e isi mea ki mga o e whiakalu o mai iau i kakoai. Ai whai mai Merita. O fia o whalongo e koe fo i mai nofsua. O whalongo o lau e koe aru mafukanga. O whak ia. Lau o koe mafukanga. Whapewa o ki saulai ki le mafukanga. Whai mai mai. O e whaitaka o a inga le mafukanga. Hawa. O leo koe lama lo manos. Ngau whakulei. Ora ke iau e whai mai whapenga. O ngai whaasoa lo malo si mai le kua. O ke loa la e a mai le kua malo si a ke oi. I le kai e ongo kalangoa mai a whapenga. E ngofo ala ia. Au ke le i kuua le whai mai. Whai mai. A o laku i kua. Nga whaile i ke ngeke e viria. E ke sau karangoa.
o le vili lenga vili e kuai. O le vili e kau aku alu e rika. O se venga ngā sili ngā mapu. E vili aku le naropo le koe ki kao le lima mawar ke fongi babe au waru me rika. Pe mangai mingu ke koe kangi ke fongi o laki fai kau. O session mako ainga lau koe vili aku e kau aku me rika. Au kango. O le ke fongi e kau aku ia maua. Walu le kua ngangi makua o le mako ai. Le babe aware. Lenga ke o ngei la sko ngai ke aku. Sau whalongo. O se venga o sili o ngā mawha ia. O le kako wala aunga o le o singa ai. Inga ua o mawha o fau sa puku mai o ngei mea. O mangkuana i o le karara le mako inga. Pai mai. Vai o. So se kaimi lama e sa puku mai engi fai ka pongki ngā sisi. O le mea kaunku, a waa ale sa puku mai fai ka, e le ola le mafau, waange le pa i o sau. Ko aola le mafau o le ngaka, pe a sa puku mai engi me fai ka. O whare mo mafau i le mea lea mo mafau. Ka lofa le ngei kua whinge, ngei ki ngā, o Merita o le ki ngā piko i makua leo le ainga sa kau ili o le koe ngei o le koe kai o ka maika. O ia o le fua, o ia o le wālasi kou o le mako ai. E le kuanga i aku, le sa ka ue mori mau e whanga, sa oi mori kingo, skasi o kua whawhinga i Samoa. Ngō sa ua whaki e. Ko kere la inga lai Samoa e whaia le aso whanua. Hau ke mga o e mauki ngoa, e lama lua maalo si markoi. O ke mangkuan mele ngoa i Samoa. E ke a markoi inga le. Le aso lua ea. Ai o le weekend anga e moria. Le uso Merita Samoa. Koe o mai o ingango o longai. Kai le kua lai whasoa la wala la manos. O ke rofa ke le ia Merita ma ko inga mar whanau. Ia Merita. O ngā wau o le sui o le kako ainga. Ai e se whane kongo le ainga o sa kau ili o e mai kau. Ia. Pa mangalo. E le aia sesi o kako e. So fuanga nge a koa. Ai e aru fia. Ia mongia la malanga. Ka fi mala ho la malanga i whare kongo le ainga o iai. Ia. Pa penga. A whangi mai o kako a ia. Alofa e. Alum wha ma aku mako mai. Ai mako ke alo lofa ke le oe ele ngalo oe lau sao le kako ai. Whai ula mon mau e. Fia waku le whafkai ngofo alo e le sungar ko inga marolo mai maro. On mafkanga Amerika. O rua labo o isi poku o le kako mafkanga i Musila. O le labar kai mia kalakala i ma ngai man makango fio le kako maf. Whafkai lo kou alo fai Amerika. Whafkai le kako ainga sa kau iri. Mori aku le whafkai ake o kou o le lango mai le aso o le kako uso al kako kua finge. Kako kua ngange o Amerika. Mori aku o lo whaanga i le pa ia le au fia ngei a fiafa. Whafkai mo la fioma ma di mai e si kaimi ia.
Pa u fo so ko ku pala yo la sa ngom kala ir ka ko mafkanga ngai po. Ke lo fa ke ya ke ko. Fa ya ngai mo mau so fo Yesu Kristo. Amen. Ya silsila ila por kalame to yo le sio le ainga mai Samoa to ili male mau mai le mai fafole online to sa mau na le toi o le wa fa o mai ya le ufa population I tula mo tatu sa ninga melale ya mau ya lua le toi ya tu na tu le ia le ava noa e ini se fia mo mau se to lua ya e fa popo fo I mo mau ale fa popo le tula ya ona fa mai le tatu sa ninga mal fa lo alo fa tai Lo wanga ngai. Ia e whamanu watu I lea li. O mea o mawhoi o te tonu ia sia. Ia whamanu watu I lona suafa pa ia. I le suafa manu malo o Yesu Keriso le ao le kalesia. O te mua I whatalo whatua I lau sunga tai ma le whaletua. Whapitoa le whatalo whale ne ia fiafi. I lau sunga to ina malo lo. Ma le nofo a alo. Whatalo whatu fo I lau sunga. Whawhengainga whapaia ma le whaletua. Whatalo whatu I lau sunga le ao ao. To ia ma le whaletua ma le ekane sia. Keleni ide nei. Ai maise a inga na lua. Sa moa wa poto poto. Ma lo le so I fua ma le langi ma. Ai au lama ona motu le pa. O aini ni lo matua. O au. O ai ono tau tau ta I vau pulu melo. Se taimi o mai le tama ma le whanau. Ai whai ma ua ma lau tama lea masui. E wha leo atu se anganga o le whaatai. Whaatai lau sunga Sooa'emalelagi. Ma le tina ia me mita. Ma te o ese ma le ekane sia la mo sa. E le ma whai o na ngalo ia I ma ua le toi ina lea ma le lo matua. E pei o ma matua. Sa ma lo lotu, ma au na ai. O le tana fwoi ale lo matua. Ta I loa inisi matua. A le toi ina le ma lo matua. Lo la lo lofa ia e ma ua ma le ma whanau. E momori atu ai le anganga o le whaktai lau sunga toi ina. Ma te o ese e le mawhai o na muta tato maftanga. Ta ua mai fole tina. Whaata oto lia I no shioa. Sa mato o uma malo to olua malo whanau. E ala na whaine mea uma ono o lea lofo ne to ina ia maua. Ne la whaile le ina la ma whanau. I to tono le kalesia. Le wa manga au na mai le tu le kalesia le e whakasa. Ai le mawhai o na mate le la tu alalo ia maua. O le ala na le tu la i o le nei no matua. E mo moli atu le anganga al whaktai Sooa'emalelagi. Whaktai lua lo lofua ia I ma umua ma whanau. Whai pesi na tana ni maftanga. A uma matou pese po se fono. A la iti a se ufana la iti se to sile sile foi pa mai no.
E sau noa mai lava ni sina. O lua e o matamai. Lai. Ai tu tene mātua. E ala lana whai le tala. Kei e sili ifolo na alofa I la whanau. Lo la ua whanau. Tā tua tu fo I ai no mā wha moinga. O la ua o mātua. O le asto nai. Mā ti e mai lava le whanau. O wāle sau ninga le sa. Wa ai mai le sa. Wo atu lau tamai tai lea. Mani la pe ato a mana sui lo matua e tāro le sa. O le mea na e le ma whaina ngalo. Merita. Na e se tauhi la matou tau e tuai lau alofa ia I maa ua mane mawhana. E le ma whaina ngalo. Le ma whaina ngalo lo luanga le ia I maa ua mane mawhanau. E whaato e se tu fo I maa ua mane tamara inga. Po le a so mawhane tonu le tato mawhtanga. Alofa mwha maa ngalo mai. Tama, papa, maua lo tele. O te loa o oio tama. E te maa futa I le atua I le ao ma le po. E le mawhai fo ena tu ina I fo le maa talo mai mo o lua ma ngā ruenga. Tawia na alo whangia. Maua se no whanga tu mau se a tātou tina. Wa ole I unga nama leo tātou. Tātou te awa wai ai tuai. Ala wha uma atu na maa mon mau. O no mai ai leo si o to lua ma lau whanau. Se I tō sila sina mai tamaitin whaafai lele lo matua nea. E lele atua. Say me my lover. God is good. All the time. Ia vi ia le tua I le nei tu la fiafi. E whatalo whatulo sunga tai o le sauninga. Sunga le tama. To ina ma lolo. Si o tama pele papa. Ma le nofa alo. Whapea ai nganga lua. Ai meise. Si o e ka le sia pele. La mo sa toi fota ina. Ma sa mo bots o le nei tula. E whasanga e o matai manga. E o mai ai lo so swan. O lo so swan. Mai le li leo. E le umi se mori mau naua. A vatu o no matua smata o mori mau. A le anganga whaftai. E whaftai o na e whaia ia masui. O uso mo mato tuangani. E moli atoi la nganga whaftai si o mato mama. Mama. Whaftai lo alofa. Whaftai o whautuanga le lei. Whaftai o tima inga pe le mapu le talo mo matau le whanau. A lewa. Tino le lei lau whanau. Seki mai ati no o si o whanau. Le na mori mau e si o tuangane I atuwa. I keke pua. O le nei lo matua. E umalona whai sa keke pua. E kufa au kafa mai. Shhh. So aling yo keke pua I alwe ai puku. Ai di sau papa manang whanga. Levi I ele tu le nei tula. I si o tina. Ia whaftai. I si o mato uso. Tangi. Wale awa noa mai. Si o whanau mai Casting Girls College. Ai wa vea maua ma se uso. E whai masui wale pa au mai ni si uso. Lewa umana vatu mato ie. Ia le avatu na mato. This is a frame for Jesus. E te alu ma oi Australia. E whai ma mori mau. We love you, sis, with all my heart. Ia, o le nei pesi. A tono le iei le. Si o mata o loto ngā musa. O le nei pesi na whatuina. E le sunga to ina malolo. Sa mata malanga I Melbourne, Australia. O te fia usuina. Ai o maila au whai pese, back up maila pese. O le nei pese, na whatuina le sunga to ina ma le mama. O te toi fia usutasi, lava ia te oe mama. Whaftai.
siau utangane Sarah tamelo siau pese famelo. Tala malengang fa loal tulai foi malengang fa itete mo fa taile tai o sauninga mo le avano ia lewa tuli tamu e mai lava no i toi o fa o sumaya wena nai ma ta titi ai fa tai o lewa ma wala vano ia le yo se leo e le tele se leo pupu lava se molimau e winga le maftanga matsina ia Merita o wa nga misa Stevie Lokeni o le atali o sala te tianga o le tuangana lo matua le ele tele se molimau ele umi fo ise mama ftanga martina o te ilo le tausanga le luafes sfulvan le sa mata mai mama ftanga martina anga le sa wa ngai ni sila matele mafuta martina o le taimi ia o wilo e foi winga tina na wa ta wa tua o tua fafine wa alu le tina la ngon na lu fa no
O langona lo whanu no. Te le lopo ai ole amato tua i nei New Zealand. Le ngata ua taulo mafau le mato mafutanga matua whawhini. Aua tau lo mafau i siu tama ma le ainga o siu tama i Samoa. O le sulfa inga leo o le siu mato wa inga. O le tina lea. O te loa ia ua peia ia tua ngane o le lo matua lai Samoa. O peia o le lato tina lea. I so o se mea e tua mai ei. So se mea e tapa mai ei. O le tama lava lea lala mai. Ma le tina. O whamanuianga fo i sa i te tono le ainga si o tama. E a fuafua atu lava i. Lo mtua lea. I le mafutanga i nei e. O ka se tina i nā alofa. Tau tia le wha maoni o le alofa o le tina. Te loa lai sila fia le ir tamā mo le whanau. Tai mea mafuta mai e tala noa mai ale lo matua o lona ainga. Te ro fo i ailonga o manga kua me la walida i Samoa e tala noa mai ale lo matua o longa ainga. Whawhitai i lewa a vele aso o mama. Wo wheloa i se tasi fo i o uso sa usau ngewa lewa ngu fia wa ai hei. Sungale atu wau. O lewa o whaalongo aku. O lewa o mang whako ese lo makua. Ale fo whaid ko inga lela la whiroa. Ia te au la lo ke aka mai kua. Whawhenga le fe, lo sau wheloa i mariko inga. Aere o sau e asi ia re kua whinga long kama. Le atu vau se isavari e ia upu wha mole mole. Le whafonga le au fia. Le e lala melu tatu tama. Ia o mea ngā e umere soi fua tangata. Ai a pepelo e vavea o na kupu. Ai whawhitai, Merita whawhitai lo wangalelei. Lai titi ase taimi a te lese mea o ngā o au marito o lua mari whanau mai a te oi. Whawhitai i lau fina ngalo e te le whapito. Ai mese e fo i o tama. Whawhitai i mea uma. Wa vea fo i le aso o tina. Wo mafutai a inga si o tama whawhitai. Se tina e siri o nā lofa. Roa pau a leo ki ngā e lelei kongo le ainga. A uwa ainga e le lisi le kokoyo o kua ngange ma le ainga o lo makua ngei. O inga le lulua ya lo ulu i kakai koe mai. Ok, loa ya ua i anga o tinala i Samoa i a tupu. Ke lo e lua e lo ulu yes. O lea wali e au kafangi. O inga le wha ngoa i o lo ulo. Kwa mea ia talusia le li. I o lawa luatu le tina. Ia i ei se so o tinale i tono le ainga. Ia o pauleo se molimau. Ia o na o tatou taimi. Ia e pae usa tala i se maa ua pese fo i o saunia ma le tina o le ainga. Momoli e fo i alofa anga i le ngata mafanfana i fo i tamā ma le whanau. Ia o alofa anga molina. Nei pese sa tu sia i le asonga fua. Ia wa uma kule vai aso ngofo apea. E ke wolo le asonga fua le vasuntia. Nei ia tau mawhai e whaise pese. Mana tua i pea le tina ma le mafutanga. Ia wala watu i sea upele wha pele. E tasi nu mele tasi ia. Sau e tau mawhai ta pese. Mana ngang wha aloalo. Sela wha mole se e taina me pese. Oh. Tangi, tala. Wala watu ia tatou tangi matala pa mole o mai. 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 Queria speak. Feio ia upo. Ia
amuia le masina e ngoto atu matoi wa aia ai talo pa i le tina ua motu sialana soa ua momo pole loto e mafutanga mafana le lupesa ilo ulima walele atu wale iloa o iawe wasola Multimo moya lango na ole alofa Letina peleina Te voi o mato wanganga Letina Merita Fafeta ilo alofa Se fululua felua tolu Iwa ngalue ngamala ufa atonu Langona mafatia o ainga Amia leto asafai masulu fainga Litaya malefana ya loto tetele Ule faita tasia le sili ese Ola le tusio ya na aumaya Oya fo ina te avese Oya we sola Wanuti mombo ya lango na ole alofa Letina peleina Te moe yo mato wanganga Letina Merita Fafeta ilo alofa Emmanuel malanga Merita Fafeta ilo mano soifua Ya, tonu le mai ta watu le ye mori mau le yo mai. Ya male mori mau le fa pe le mori mau online. Ah, ta. Ya.
Singalu e pati, si singa ole api. Olo iwaca e pali e a ona ole tari. Tarua e ma, tarawa o tusia. Ma oe tina pere e ta ulo uba patia. Take my jacket. Huh? Are you going to go back?
Ia tonu po le whaiunga fo leo tātou mo le maul ne fiafi. A lea whāwau pēla tātou sauninga ne fiafi. A tau pese vatasi mai le pese lua se lautos fulmat wha. Yes, pese na ta wa se laulus fulima mole. Se laulus fulima pese a umalea e ona sole tātou tau sanga. Tau nia sunga le lia wa o ia. Ia.
taimi e taunga le muai, ma taimi foi e le taunga le muai. O aso e fia fiai, o aso foi e whaanoa noai. A o loa lofa, ua sili lava lea. Le atua lo mātou tamā e whaavavau, e siri ese lawa fio, o le atua o le manu malo, o le atua soifua. O le vi inga ma le whaaftai, le whaamanu ma le whaanetanga e fo i lawa fio. A wā lea wa tauta ia e lo walofa whaatino ma le whaamaoni. Wa mātou mafuta ai le nei a fiafi. I le paia ma le mamalu pe o nā fia, au na paia foi, so se fata i lanu mangangana. Whaapenao na mātou whaatasi e moli mawina, le nei a fiafi pe o na whaapitoa mo si o mātou tinga. I le mafutanga whale a inga. Whaafutai lo mātou atua, i le nei aso i le ola ma le malosi. O e fo ina mai e whaatino ai tiu te mawhaiva. Ai mai se foi o lo saunga le mū. Wa e taita ina mai ai lo lātou soifua ma lo mātou wola nei. Whaafutai lo mātou tamā le tele au whaamanianga i lau whaasoa i le tino ma le mawhauwhau. Ai mai se foi o si o mātou tina pe ona e wala awina. Whaafutai tele le atua, tele tausanga o lona soifua na e foa i mai. Whaafutai au whaamanianga sa e foa i a te ia. Whaapenao na ia whaasoa atu, tufa atu, ia inga, nuu, e karesia, ai maise niso ngā ruenga sa whaapenao na whiangai mai. Whaamalo whaafutai le atua lau pule lea, awa o lawa fio lava o lo solo i ai le manuia, o lo e whaasoa soa mai, i aso taitasi o le mātou ne iola. Mātou te whaafutai lo mātou tamā, mātou sio manga, vai a lava matangi ma timunga i nisi o taimi. A o lawa fio lava e te whaafide mu me uma wanga ruenga mamana ia lawa fio. Na e mamanu ina i le mātanga o fie. A o le nei pō, ma le whaalongolongo e maise lo lātou, sila ma lātou, whaafonga. I le mori mauina o ngā ruenga le leia le tina, sa whaatino ina, a o ma futa i lunga le nei lau ele le tu mau. Whaafutai lo mātou atua, i o lātou taimi awanoa whaapenao na ulufale mai ma mātou mori mauina i le nei pō. Le tele o rona o ngā, o lana whaasoa fo i ma lana fo ai, o lana lave ai, ai maise le ati na ina, tangata taitasi o a inga ma e kale sia ma fio anga. Mātou te whaafutai ai lo wanga le lei, i le tele o mea le lei ma mea siri. Ta walunga ai la mātou whaafutai lau whaolatanga lo mātou atua. O mai ana e tā pena saunia mo lau whanau. E ala i le ola e whaavavau. Mātou whaatu ese mo mātou whaamolalo. Tele lava o mātou vaivainga mo mātou sese i le soifuanga nei. Mātou turi vai lau a fio whaamangalo le ifonga nei. Whaamangalo mātou le anga mo mātou wangsama. Lo mātou tina, po lau au na wa e wala au iai, le atua lo mātou tamā. Ia alofa ma e whaamangalo, ni vai ngā man siseo lau au. Whapena na avea le toto, pa io Yesu Keriso le rima lo mātou whaola. Whaamangalo ma whaamamai na ai o mātou tangata angsana. Mātou talo nei polo mātou atua. Maua pesi o mātou tamā malolo manu malo, a inga ngalua, o alo ma whanau, le wha ma whananga ma le wha mai singa, mai lawa fio lo mātou tamā. A inga pele i Samoa, so se atunu, tangi mai ala, ia lau wha ma whananga lo mātou tua. Mātou talo maua le malos, si o mātou tamā, a mai se foi le afia peo na mātou iai le nei pō. Iai le manuia ma le wha malolonga lau fio. Iau au na peo na mātou. Wha tasi iai le nei afia.
na i tamā tina matua, uso foi matua whawhine. Ia iai le alofa ma le anga lelei le while mua oe lo mātou atua. Talo si apea nei o mātou tamā ma tina o lo a whia i ngasi o le tino, ia a whea la wasi a singa ma lau wha malolonga siri lo mātou atua. Mātou talo lo mātou tamā, se lao lelei ma se langi lelei, fo ina mai au wā, to e sauninga si o mātou tinane i se aso mua, i le manuia ma le saunga le mu. Mua au muri au lawa fio i fuafuanga ainga, wha penao na wha taunu ina ai, mea uma i le manuia, a le vi inga lava i wha siri i lawa fio. Mātou talo le tua, se taimi foi o le nei pō le asa, uni o le a mātou tu ua le mea nei, mo au muri au lawa fio i ala o le a uia, wha penao na wha taunu atu ma le manuia ma le saunga le mu, i mea ono o au mauai. Se iau foi na whai malolonga le pō, maua le manuia ma le malolonga fide mu, maua le aso fōua tai au, i le vi inga i a te oelo mātou tua. O le mātou talo lea whaatasi ma le talo lea tangata lava ia whai i ailo fina ngalo, ai aua lava o mātou loto. E alatu i a Yesu le ri ima lo mātou whaola. Amen. Mo le atu whaftai, nau sunga le lia wao, tātou sanga. Mo le atu whaftai mo le mau ni e fiafi, ma e mo le mau na e whanau, a ngata fo leo tau ainga, mo le atu whaftai tele lava i mo le mau, mātango fie. E tasi lava le vaenga o te manatu le ata watu, e sa o ta ua le sa. E ile tale ni le tinale le sa maua stasi mo le mau. O vai te mia o lotu ina i cleanliness. A matu o maila fai lo selo tu au fai. O ke manga o ia unofo e lata na ia Merita, wa ke ilua. O le manga ia i o le i e lomtua. O le upumonia le o tawatu. E ese ma le mana i o le i a Merita. A o le inga mako o mai lo lalo, tuke ngofu kafa lele ina ia mawhelata, e lo fia whalangolongo le i a Merita. O le sila tangata e se lo fia whalangolongo i langa malulu, vai te mile alafu kau koe mite e ange. Ama leo tu vau. Maa ngai ia fo i o le tata uma ia e Sarah, tata tangi, ia papenga whala te mine ia tala, o le fo tata tala i tono le kalisia. Ia papenga whala kama leo tu vau. Ngai ia vai ke minga back sau ngai lotu au fai, o lo fia whalangolongo lau fai pese Glen Eden. Ia vai ke minga lai lo lotu ale sunga le lia wa o ia to mua mal fatua mal no falo. Penga foi sunga le lia wa o ia na nai ia mal fatua mal no falo. Anga ia le au fai pese ia ai pe e lead lava e Merita ia le i le nava i tau. Ia pe o taleni na o tamanatu ia tau watu taleni na ese mana ia taleni o le iei. Ia te tonu o lewa pasi atu i na ionalo ia e whaua wina lea taleni. O le launga e le suafa mamalu o le tua le tamā, le tua le alo, ma le tua le ngangpa ia. Amene. O le tusi le ana tātou whaita wina, o te fia wha mamafa mai, e le whai upu le nai wha pēa o na poe tangi ai, ma o na poe ata ai. Whamaile e leo le whai upu e lua, o na poe whanau mai ai, ma o na poe e oti ai. O le manatu au tuo le launga, e oti ai sea. E oti ai sea. Ai alu fo i fea. Tele tala tuspa ia, watau, whawhaingo fie aile mata upu whainga tale nei o le oti. Po lea lava le maualunga, le lau tele, po le loloto fo i e au sia le malosi, ua manino mai, e iai le tapula. O na manao, mana fe au. Ai sili o le tau loto ina, o na aso i le lalangi. O le po e whanau ai, o le po fo i e oti ai, o le po e toto ai, ma le po e lia ina ai, e tangi ai foi, ma toe ata ai. A o la le fai salamo,
O le tangata e pei o le mutia e funga mai. Ai angi ane iai le matangi, ona le aile o ia. Wa le to i loa i le meana iai. O lona winga. Ola ma le mauti noa. Ola ma le mauti noa. E iai le tu aso e tu ua ai le nei ola. E ala i le maliu ma le oti. O le oti fo i o lo ta ua i le kenese. O le leu stai. Awa. O le aso lava e te ai e te oti ai lava. Sala ai ina o ona. Mama tui tui ti ngā o le ave e se atu i le mawhana whana o mawhtanga. I le tūnga mau o le pule e le li ia o le anga sala ma le pongsa. Le ti o atala le poto. E manongi le singano. Ai no noa. E sa sala foi le sefa. Ai le moli molia i le vaupunea. Lili foi o auwa e maunga. Ma Susana i vanua sarona. E le awai. Le vasa o tinga. Ua le ai lava se poto au se malosi na te toe whasa o mai. I le oti. A ola ina tangi tautala tala ai le Israelu. E tangi mai le fatu wa wha le peina. A pisaloma. A pisaloma lo watali a pisalomai. Ta fia oti e suia i oe lo watali a pisalomai. Saulo i le atali i o Ionatana. Maunga o ki le po ai. Awane i aise sau. Awane i maua i aise ua. Awe. Wa mali liu toa. Wa mau mawai au penga le taua. Na o lava fo i le li i o Yesu. La ngona o le ti ngā o le sala i le oti. Talu Maria ma Mareta o loi mata i leu tu vā. Ona o la salo le tua ngane sa pele. Ue le tunga mau. Ma le vavenga tele o le toe fatu wina. O le tala le lei o le oli oli ta ngata o le li. O au nei. O le toe tu ma le ola. O le fatu tua mai i a te a weui lava inoti. Ai ola lava ia. Le oti. O le toi fili na whau matia i lona maliu ma le tunga mau. Le oti. O fea o iai lo tui. Le tunga mau. O fea o iai lo manu malo. O lale apostolo ia te Salonia. A whaia talitonu na maliu Yesu ma toi tu. E whapea fo'i o na au maia e le tua whatasi maia. E o momoe o na o Yesu. Le tunga mau. O le malo longa o le tangata o le tua. E sauni ai. Mo lona no fuanga i le langi. Tali tonu. Whape nā le tina i Merita. Ua malo lo atu o ia. Ia awanga le leo le tua. Ai sa fina finau. E peo na ta ua e mori mau. Amu ia Merita. E mai le tusi la ue Peru. Ia e fina finau mo le nā malo longa. Lea ua malo loa ti ai le tina i Merita. Ai whawhitai i le tua. Ona o mori mau i le soifua o le tina lana au auna. O tala whanonoa, o tala e whamo moiloto. Oni anava malie malongo le leilea. Ai a whai. O nisi o mori mau nisi se mani whale tonu. Lau se sunga i le toi ina ma le nofo alo whanonoa. Le ainga ma le ekalesia. Tātou whaia le mea na oa o mai e le vitiko ia nonoa. Ma whae e lunga o le manu. Tuli la ia.
ile nuu le aina. E ngalo mai fatio wa tuanai. Ai sili oni tuaso matango fie o lona soifua sa ili. Ile ainga male e kalesia. Awane whangalo. E pei fo iona tau tino tā vita i le salamo, o le toa, malana tau tonga, o le mea e tinga ai, ai le i alo, pe solo muli ai le tinalea. Amu ia Merita. Toi ave le tua, alo whapea, o nangalue. Lea na ba ai ia i oane i le whaalinga, o le lalolangi fou, ua mavaele langi ma le lalolangi tuai. Le oti a o ia Yesu, e solo i e sea loi mata. E le to iai se oti, o se whano noa, a wā ua mavae me tuai, ia manuia, le malanga ala awanua. Merita. Amen. O le atatou pepese le viinga le tua lua se lauto le fulmalfa, lua se lauto fulmalfa e fai uai le tatou sauninga le fiafi. Ilunga, e iloa
o le fai wina le tātou sauninga i le talo ia vai lau por kalame na iai o le se fulu le taiao o le astonai ia o le afai mai i nei le toi sauninga o le tina se fulu le taiao le afai mai i nei o na toi sauninga ia e ori atu le whaftaitele lava tai le sumai mtala au mai whainga luenga pa ia le tua le ngata foi lea pa ia o Samoa poto aftai lo to sumai mtala au mai ia wa foi le mori mawina ia o sauninga fale ainga foi o le tina malolo manu malo tau ia ina ia lofa le tua to e ta ape atu ia mo au mamuli au ia wala le awia le ne fiafi tau nu umale manuia ia tele pese vi ingol tatou tamai le langi lofa le tua fa wina pea fa mafan fananga sungal toina e ngata leo le no foalo a pea ainga lua ia fa manuia tele le tua le ne fiafi e fa potonga o le tatou fai u le talo le tua lo mantou tamalo fai o e lava o le tua alofa o e o le tua e anga le lava la o fio ai wina mal manuia la mantou sauninga le ne fiafi tele pese vi ingo oelo mantou tama e fa fonga foi ne fiafi mo le mau mantou fie la o auna tina malolo malo ia tele se vi ingo oelo mantou tama le langi mantou talo le mantou tua ia fa pea ona pui mai lavea i lo la tou soifua ma so mantou wola ina ia fa tau nu manuia i ainga ia fo ia le vi inga ia ante oelo mantou tamai le langi o la mantou talo le tua le nei fiafi tu mau pe ia ante oele le vi inga o le fa manu ma le fanetanga nei se ia o le fa vau lava e manatu o leo uma na lulu le aveo o le ngiu le kua o ia wale pa ka kuia ka ua malo ngā kua ea na viina o le pāmi kanga ma le whaafkai e peo na pi ka le kunga iaina ma au kofi o le yaso ma le whaamoe moe me ia le leo whakau waa e whai mafunga kau mori ma roro ma le whaamatu kai ngage pa ia maua runga i ainga marua e wha i loa kuai le nganga fia ma le nganga whaafkai kere le sunga kofi le sunga whawhiangaina kau i lana e leo o sira mai moa le pa ia ma malu o le saunginga whaakainga le yasu kai komu po ia ka kuai ngā kuangi lana o kasi ka kou ia Yesu Keriso a le nganga whaafkai le yasu e o le awa mai ka watu a sa whaoki roko e whai mea. O wara sa koi whaiwa o le mausinga le yasu. Ia whanama i whangoe moe. Ma lo whaakai lau sunga whawhiangaina ka ilangi e whai mo fie sa i lima. Ia wese po i o kāpengaina. Ia wa mai ka wako le yasu. Ia rongo maua le loko hanga ma le loko kero le aina. Ma lo whaakai kai uku whala i ngau, kai tau kua. Kai le kua maronga arupa. Whai enu katu mako, i yasu maua se vikinga moria. Nua rau whaakai mo daku whaamaroma, whaakai pa ia mauruma. I maru ngei. Ia mau karamu aku i o popo, ia mau kongo manu e le, ngā whakau i mainga sa whaakaraka. Tau ia ia mu wangu whaakingi o kau sara. Inga ngei lape se e. Ia o whai kau inga na ia. Au ia o Samoa o uma kofi. Ia o rea nganga whaakai e fia mori aku ngai e fia. O mahalo kou kala au mai. Ia fio mai ma malio mai. Lea o whakia kia e ringa i ainga ma o mangu i ai fio kuanga ma whakauru ma. O mahalo kou au ai mai. Ma ro whaakai.
Kan kongere fai mo fianga. E pi kia ai mamawanga. Pi kai o roko wanganga ma roko fia. Ko mafua ai ma ka mau ma ka ngani fia. Ia foi vi inga le kua. Isa ma ku fa mangianga. Ko ma ole kua ko mai mangia. Ia wan pa ia ma o lunga ka ku ma ka ngani fia. Ia fa pe foi le suma fa pe ngai na ma fa kua. Lo wava ma ro fa raro. O ke kalo ai. I fa maru luma o fa maria. Wasu aku vai maru i poema. O ma e ba piapi mo fu a me. Ai wa yesu fo kwanga fa pe. Pa iae ka ku malnge. Leu ka pe mainga ka ku sapa. Ai su wa ku fa fa ma bole lo wa ma ru fa ro. Ke le fa mama fa ko aranga e fio mai ai. Ai ke kamakawa kuai sau kongi ya piki lau kau mafkama wala kau singa na fiaf o wa umang kape ngai ya war kai na sua ya masih fa malu skin ya ole mangalea o ngai rofa ko wa malu ru da fiaf ya ai masih fo yo kau mal ya pe wala yo kapu ya la fa ngofi ya wa fo ile sau ngale mu ya ai masih so fu malu lo inga ya kapu dia ngai ma ya se mo fu ya pe yo fa ino aku kai sola ya ma ye no se mga ku fa pele ku fa ko e vanga pe sola fa i po ya ma kanga ka ku aiga ma kanga ka ku inga ne ye pia ya ma lau sunga fa pe mai ma lau sunga le sa ku mo kan yo lo ne ya se ya wa lu fo la le ya ma lo fa ka fo ile ali ai na lua ba se ka ma lo ma lo ya ngamo le ali i fa au ma mori aku ayo fina ngalo ina ia kopu maolo ia wale kapu sa ini ngamalo dia ku maro fina ngalo so se meo e fai kaurama ma e los kaurama i dia ku ai au família le ku fa acumula upu inga lo fo power to fa mai dia ku e fa au ina ayo kopi mo bala ina ai se foi o fa ku power fa ku mo pau fori lei ia wari ngā ruenga o le lua ngā ruenga whai po lua. E rosi mga ku whapea. Ngā ruenga ia whawhiwhi au man ngā ruenga whawhorforo. E le po ngia skama. Taui mai le langi whamawia mai le kua ngā ruenga whai e nei. Le peo mai ei nei e fiaf. E sui a whai ngā e ku mau whawai. Ia mo mga kua e ore upa e sui o ngā uso. O mai ngā au. Mai ngā oe kala le a rofa o ngā o whamawia le ia. Awa i avesi ofu, awa i avesi ako. Ai o po mangkua a taria kala le o ngā o whamawia le ia. A penare i aso ma le mai kawa. E o le o pola lava e whala le i aso ma ua. Kalinga fi wha o longo po. Ia mai eilo mga whapea. Ela kau fai aku ia wāko ile ngā ruenga sa whikai kuma ia i pia. Tangi, wā, rei kako, ia. Kau la wā se mei longa ai kako mafukanga, ia meisa mei aso pia wau ka mo aku pero se kau ia ngā ruenga. I le ko ngia e, ka maa maroro mang maroma ai ngā rua le, ngā ruenga sa whikai kuma ia. Le fo ia maua. Ia o kaku whakasi e ngisi po iyo. Le au whenga ruenga kofi le kua. Ia e fo isa ka po ia wa ale ka po ia whai. E le i manguia, lau suman whawhengainga. Ia. Whapa ia, male whai kua. Ia maa lo whawkai mo le au ai mai lia pia. Maua runga mamaka mo fia sa mo moyo ki ngā. Ia inga o whakasi mai au whenga ruenga. Ia. Mole lava na ngai kingua o ua pia ya ka ika po yese au whainga ruenga ia o ka ku whakasi au misi aku se mai ka waku wha mole ka ku ngā rui whakasi ia ia ngā ia mari sugar whaife au lea mai le kāresia ka kongi le assembly ia ia ua Alo fa kai mo kau pe mai. Iki ba ko mo fie mo mangia ia.
Le supo le sunga le awa ya foa pa mole ya nei ya lewa pa kai mo fa ilo mai na so mai ya lewa pa dia ka ko mangi au punya bima ya wa a solo mai mangia ya mangia fa mangia au punya bima ya ka po ya ela fa ke aku ya sumarawa tema pa ilo mai Fia kwa ke kusi ai na kai no se fu ya mo ri fa ma lo ma fa kai ya oi ya tangi chepe awala ba ka ko ai na ne ka wa ma fa ya malesa mai ba wa ka sama le wa ya ya ama ba ko na ku fa mo mai yang sabo dia mau fai umur tak makan apa yang ada dia mau tak makan dah upung kau makan sabo dah mul ya pula bayu kau sa ya war kali ngasuan ni ya ya kele mar ia mau umur tak makan ni ya isua pula pikir be kifina ngarwai be dua be kon ele ya fai ngame kele kau makan ya war kali ngasuan ni ya Ia le kua mori no kuso i tua i ainga ia ma o wama ko no moko mau mai ia mo ska ku ma mo la skuma ia a ku mai ka pa ma vai pa kasi ngale na rema ia ko na maro no maro ia ro fo ma na ma sei o tua sa ma ku kala le ni fa un ia awa man ku ka pun ka ku kana me fa so ia so wama ma ku fa ra ma wia le ia okay. My
na isa sa